Уонна Мария Мария Николаевнаҕа биһиги кинигэ бу адьас туох диэхпиний доҕоттор, мин улууска диэбэппин, республикаҕа суох улахан уопут таҕыста. Маннык ити профильнай үөрэхтээн олох саҕаланар саҕаланыаҕыттан күн бүгүҥҥэ дылы оскуола үлэтин бүтүннүүтүн хабан араас хайысханы барытын үлэлэппит улахан уопут суруйбут суруллан таҕыста. Онно үлэлэспит оҕолорго бука барыларыгар махтанабыт. Маны оттон биһиги улуус дьонноро буолбатах, республика бүтүннүүтэ туһанан сахабыт тыла сайдарыгар, үлэбит-хамнаспыт таһаарыылаах буоларыгар, оҕолорбут кэскиллээх буолалларыгар туһаныахтара диэн эрэнэбит. Оттон аахтахпытына бары сүбэ-ама булуохпут, олох бары, бары хайысхаҕа барытыгар манна киһи булуон сөп этэ. Киһи булбат хайысхата суох. Көр оннук киэҥ үлэлээх да бу үлэни үлэлэппитин бэйэтэ да билбэтэ. Кини суруттарар курдук санаабыта буолуо сөптө. Онтон ылан көрдөххүнэ буоллааны буолуох бүтүн биир улахан систиэмэ үлэтин оҥорбут кыраһа буолар. Онон дьэ Мария Николаевна эйиэхэ улаххын олох барҕа махталбытын тиэрдэбит доруобай буол, Таатта улууһун баһылыгын эҕэрдэ суругун туттарабын уонна биһиги оттон өрөспүүбүлүкэбит 100 сыла буолаары турар, бу 100 сылга олох сыһыаннаах ким Олег Дмитриевич Гаврильевич таһаарбыт Платон Ойуунускай бу кинигэтин эмиэ оттон туһалы билигин даҕаны дьас син биир оҕолоругар күүс-көмө буола олороро буолуо, оҕолорго сүбэ-ама буолара буолуо, дакылаат бөҕөтүн суруйтарар этэ онтуйгар туһалыа диэммин бэлэх уунабын. Аха, доруобай буолуҥ. Аха, бу курдук кыраһабыт биһиэнэ сайда турдун диэн бука барыгытыгар баҕа санаабын тиэрдэбин. Зола Александровна махтал, куруук буоларын курдук дириҥник эттэ. Бу мээнэ кинигэ буолбатах, билиҥҥи дьэ бу оскуолаларга, учууталларга үрдээх туһалаах уонна айымньылаахтык үлэлииргэ суола аһар кинигэ диэн сылдьы киһигэн ылбыт. Барытынан барытынан киһи сөҕө сылдьар. Били бэйэтэ да билбэт оҕо диэбиккэ Оннук курдук батта төһөлөөҕү оҥорон кэлбитэ. Оннуттан мин мааҕын дэппитим бу кинигэҕэ киирбит оҕолорунан сирдэттэххэ, бу оҕолор бүтүннүү сахалыы тыыннарын эппитин курдук илдьэ сылдьаллар уонна бары үөрэхтээх уонна үчүгэй специалист буолан үлэлии-хамныы сылдьаллара бу биһи аттыбытыгар бу күн бүгүн олороллор, бу нэһилиэкпитигэр улууспутугар, республикаҕа салайааччы буола сылдьаллара наһаа үчүгэй, киһи киэн туттар. Дьэ бу буолар дьиҥнээх бу учуутал үлэтин түмүгэ Мария Николаевна. Дьэ итинник этэн туран билигин эҕэрдэ тылы нэһилиэк биһи Тааттабыт нэһилиэгин баһылыгын Егор Иннокентьевич эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ Туйаара Куприянова уонна бу биһиги Мария Николаевна бэйэтин эмиэ тапталлаах оҕото кыраһата Вера. Үтүө күнүнэн күндү бу кинигэ биһирэмин кыттыылаахтара. Уонна түгэнинэн туһанан бу оскуолабыт тэриллибитэ 100 сыллаах 120 сыллаах үбүлүөйүнэн уонна убаастыыр, ытыктыыр, ахтар-саныыр күндү учууталбын Мария Николаевна бу наһаа үчүгэй кинигэтэ тахсан бу манна мустуннарбыт онно барыгытыгар эҕэрдэ. Уонна күн кылгастык бэйэм тылынан эттэхпинэ, мин Мария Николаевнаҕа 2009 сыллаахха киирбитим. Аны дьэ олох бэйэм ымсыыран, баҕаран туран дьүөгэбин Матананова Уйгулаананы да кытта эмиэ саҕаланнаҕа диэн. Онно бу сын бу саҥарарым, суруйарым, айар дьоҕурум барыта Мария Николаевна саҕаламмыта диэн сыыспаппын дии саныыбын. Уонна биһиэхэ бу хас сылын аайы оскуолабыт юбилейа буолаары гыннар аһараады Мария Николаевна хоһоон суруттаран, дьэ аахтаран, бүрүбүөт кылааны бүрүбүөт кэнникинэн Раджан Ии Главын кытта «Оо, Мария Николаевна иһэр диэн бараммыт куотан саһан хаалар этибит, оннук кэннэр эмиэ бааллара». Аны ахтаһан хаттаныыр наһаа үчүгэйдик саныыбын. Уонна оттон хаамый биһиги ол үөрүүбүт киэн туттарбыт бу кыраһаттан талыллан бу оҕо телерадиотын билдьэҥэтигэр баран иккитэ бараһыттыбыт. Баран үөрэнэн араас суруйааччылары, суруйааччылары кытта билсэн, үлэлээн. Сылдьыбыппыт уонна аттан хаамай умнуллубуппуттан биһиги кыраһаттан тахсаммыт Дьокуускай, Пекин, Харбин маршрутунан баран эмиэ үөрэнэ кэлбиппит. Онно онон сиэттэрэммит бу төрдүһүн ыытыллар Дьокуускайга Азия оҕолоругар биһиги онно кыраһаттан эдэр корреспонденнар диэн онно эмиэ үлэлээбиппит. Андыкаа хаалары кытта олох улахан дьоннору кытта наһаа үчүгэй этэ. Онно биһи онно эрдэ кэлбиппитигэр олох оскуолабытыгар олох туох эрэ геройдар курдук кэпсээн Мария Николаевна кыраһалара диэн олох наһаа үчүгэйдик саныыбын. Оннук Мария Николаевнаҕа устанын улахан махтал. Эн үөрэтин биэхэ курдук курдук иҥэн бу билиҥҥи бу күннээҕи олох туһалыы сылдьар. Уонна аҕабы сурукпун тутарарбын көҥүллээн Убаастабыллаах Мария Николаевна, эйигин Таатта нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын, депутаттарын, бэтэрээннэрин сэбиэтин ааттарыттан Оҕо саас бичигэ диэн ааттаах кинигэн сүрэхтэнитинэн уонна Кыраһа куруһуок төрүттэммит 35 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Алампа аатынан Ытык Күөл орто оскуолатын Кыраһа бөлөҕүн отут сыллаах устуоруйатын, үлэтин-хамнаһын, төрөппүттэрин, үөрэнээччилэрин ахтыыларын туһунан кэпсэнэр. Бу барыта бииргэ түмүллэн, айыллан кинигэ буолан күн сирин көрбүтэ ааҕааччы киэҥ араҥатын анаммыта, араҥатыгар анаммыта олус хайҕаллаах. Баҕарабыт уостубат эрчими, чэгиэн сырдык доруобуйаны, эйигин куруук үөрүү-көтүү, дьол-соргу, кэрэ кэскил арыаллаатын, сырдык ыраах санаа кынаттаатын, үтүө баҕа санаан уостубатын. Айар үлэҥ умсулҕаннаах аартыга салгыы арыллан, бар дьоҥҥун, ааҕааччыларгын өссө да үөрдэ тур диэн бу Таатта нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыгыттан Егор Кунчикавовтан уонна бу Тааттабыт нэһилиэгин муниципальнай тэриллии депутаттарын сүбэтин председателэ Александр Кунчикаринтан уонна Таатта нэһилиэгин муниципальнай тэриллии бэтэрээннэрин сүбэтин председателиттэн Мария Ивановна Бондареваттан эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт. Уонна бу бэйэбит Таатта нэһилиэгин сүүрдэрин платежкатын диэри өрө уунабыт. Уонна тыыннаах дьэ дыргы сыттаах сибэкки дыргытын бэлэхтиибин. Онно диэхэ. Биллэрин курдук, Алампа аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола улууспут биир саамай дириҥ, үөстээн-мутуктаах историялаах оскуолата буолар. Бу оскуола саамай улахан, уоннаттан бу Саха сиригэр биир бастакы таас оскуола этэ. Онон онтон билигин биһи оскуола дьэ истиин-тастыын күн-түүн тупсан иһэр, үлэлэрэ-хамнастара, оҕолор үөрэхтэрэ гэр ситиһиилэрэ, бу кинилэр ол дьиэ эрэ тупсубат, иһинээҕи үлэ-хамнас барыта аныгылыы киэпкэ сөп түбэһиннэрэн үлэлии-хамсыы олороллоруттан биһиги төрөппүттэр наһаа үөрэбит уонна астынабыт. Инньэ диэн туран оскуола дириэктэригэр Анна Васильевна Машуркина эҕэрдэ тылы биэрэбит. Баһаалыста Анна Васильевна. Үтүө күнүнэн, бука барыгытын Алампа аатын сүгэр Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрин, үлэһиттэрин аатыттан оскуолабыт 120 сыллаах үбүлүөйүнэн Кыраһа тэриллибитэ 35 сылынан уонна Алампабыт төрөөбүтэ 135 сылын бэлиэтиир кэрэ бэлиэ дааталарынан бука барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр учууталбытын, Саха Республикатын үтүөлээх учууталын, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайкатын Мария Николаевнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн бу оҕо саас биһигэ кинигэ биһирэм күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Эдэр кэрэспэндиэннэр сайдыыларыгар, кэрэҕэ хайдалларыгар олук уурбут, кэрэҕэ уһуйбут, өбүгэ мындырын, олоххо сыһыанын, ийэ тыл кэрэтин иҥэрбит киһинэн эйигин ааттыыбыт. Мария Николаевна биһиги оскуолаҕа төһөлөөх элбэх үгүс үтүмэн оҕоҕо умнуллубат түгэни бэлэхтээбитэ буолуой, бэйэҕэ эрэли үөскэппитэ буолуой уонна кинилэр олоххо аналларын булалларыгар сүбэ-саргы биэрэн күүс-көмө буолбута буолуой. Кини хас биирдии иитиллээччилэригэр истиҥ сыһыанынан, ирдэбиллээх буолуутунан бу ситиһииттэн ситиһиилэр кэлэ турбуттара. Онно оскуолабыт аата республикаҕа, Саха сиригэр сибиэһэй сонун буолан тилийэ көппүтэ уонна аатын ааттаппыта. Мария Николаевна биир олох улахан сүҥкэннээхэй үлэтинэн бу Алампаны үйэтитиигэ үлэлиирин тухары сырдатыыга Алампа үйэтитиитигэр сүҥкэн кылааты киллэрдэ. Ол курдук кини Алампа түөлбэтэ бырайыага билиҥҥэ диэри үлэлии турар. Бу манна биһиги Мария Николаевналыын бу бастаан үлэлиирбит саҕана үгүс элбэх оҕоҕо научнай-практическай конференцияларга дакылаат суруйуута, онтон дьэ биһиги били оҕо ыһыаҕын тэрийбит Алампа ааҕыыларын дьонно Мария Николаевна этэргэ дылы барытын соҕотоҕун сүүрэн-көтөн тэрийдэ диэтэхпинэ арааһата алҕаһаабатым буолуо биһи оннуттан тэрээһинигэр күүс-көмө буолбуппут. Экспертэрин булуута, кэлиитэ, барыыта бу Саха Республикатын бары улуустарын кытта барыта бэйэтэ түүннэри-күнүстэри түлүпүөнүн олох тула сылдьыбыта уонна дьэ олох барыларын ыҥыран манна республика үгүс улууһа кэлэн кыттыыны ылбыта, наһаа элбэх оҕо кэлэн кыттан бу Таатта айылҕатыттан сөҕөн-махтайан, ааҕыылартан астынан барбыттара биһиэхэ биир кэрэ өйдөбүнньүк буолан өйбүтүгэр билигин даҕаны баар. Күн бэҕэһээ буолбут курдук этэ даҕаны билигин уонча сыл ааспыт эбит. Аһа, уонна билигин ол кэрэ түгэннэрбитин видеолар, хаартыскалар биһиэхэ санаталлар. Онон Мария Николаевна научнай дакылааттарынан сүрдээх дириҥник хорутан, бэйэтэ олох били этэргэ дылы доктор били аныгы учуонай үлэтин курдук үчүгэй ис хоһоонноох дакылааттар буолаллар этэ. Инньэ гынан олох бу республикаҕа инники күөнтэн хаһан даҕаны түспэт этэ. Онон бу Мария Николаевна саҕалаабыт бырайыактара билигин даҕаны салҕанан бара тураллар. Ол курдук бу саас биһиги Бэргэн кулуппут иитиллээччилэрэ Москва куоракка бараннар Алампа үлэлээбит уонна олорбут сиринэн сырыттылар. Ол курдук Алампа Саха бэрэстэбиитэлистибэтин дьиэтигэр олорбута. Онно билигин ол дьиэбит онно көтүллэн Садовая Спасская 16 аадырыска тиийбиттэрэ сквер скорби диэн оҥоһуллубут эбит, репрессиялэммит дьоҥҥо анаан тутуллубут, оҥоһуллубут сквер. Инньэ гынан ол сквергэ тураннар оҕолор бэлиэ хаалларбыттара уонна хоһоон Алампа хоһоонун аахпыттара. Ону таһынан Алампаны миротворец быһыытынан сырдатан кэлбиттэрэ, регионнар икки ардыларынааҕы миротворческай оонньууларга призер буолбуттара уонна музей миротворческих операций диэҥҥэ Алампаҕа оскуола анаан истиэндэ оҥотторбута, ону бэлэх ууммуттара уонна учууталлара бу конференцияҕа кыттаннар Алампаны миротворец быһыытынан сырдаппыттара. Онон итиннэ кэн тураммын Мария Николаевнаҕа муҥура суох махталбытын биллэрэбит. Куруутун биһиэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама буолар, хаһан баҕарар оскуолаҕа ыытыллар үлэҕэ кыттыһар. Ол курдук икки сыллааҕыта Хаабыс хоһугар көрсүһэ түспүппүт. Онно Мария Николаевна миигин тутан ылан бу кыраһаларым үлэлэрин чөмчөтүөм этэ, кинигэ таһаарыам этэ, хайдах буолуой диэбитигэр үөрүүнү кытта олох таһаарыахха диэн сүбэлэспиппит. Онтон дьэ бу күн бүгүн, бу быйыл күн сирин көрбүтүнэн наһаа үөрдүбүт. Мария Николаевна миэхэ икки кинигэни ыыппыта библиотекаҕа уонна музейга диэн. Ол кинигэлэрбитин сыа-сым курдук тутан ааҕаммыт наһаа үөрдүппүт. Наһаа элбэх киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллан, барыта чөмчөтүллэн, оскуола үлэтэ туох баар хайысхата барыта киирэн, учууталлара үйэтитиллэн, Бу арыйан истэх аайы оскуола хайдах үлэлээн-хамсаан олорбута, манна нэһилиэк үлэтэ эмиэ сырдатыллар, улуус үлэтэ эмиэ сырдатыллар. Инньэ гынан бары бу кинигэ тахсыбытыттан биһи наһаа үөрэбит уонна Мария Николаевнанан наһаа киэн туттабыт. Аны били муос кыттыгастарым диэн куруутун этэр, ол муос кыттыгастарыттан Кэскил хаһыат Күн бүгүн Таисия Ивановнаны кытта үлэлэһэ олоробут, эйиэхэ эмиэ бэйэтэ истиҥ эҕэрдэтин ыытар уонна бу буруорулууһуттар бу сарсыарда кэлбит хаһыаты, бу Кэскил хаһыаты эйиэхэ туттарыахпын баҕарабын. Манна биһиги оскуола юбилейнай бу выпуска таҕыста. Онно Таисия Ивановнаттан итии истиҥ эҕэрдэ. Онно Мария Николаевнаҕа кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, барыта этэҥҥэ буоллун, дьол-соргу аргыстастын диэн туран эмиэ бу эҕэрдэ уруккутун. Уонна дьэ анаан-минээн Москва куораттан эйиэхэ бу маннык кэһии аҕалтардыбыт. Ол курдук бу Таатта биир талааннаах Марианна Степанова оҥотторбут бу Алампа хоһооно манна бу киирэ сылдьар латыынныы уһуруллубут бу былаатын Москва куораттан аҕалтардыбыт уонна дьэ бу күн бэҕэһээ туттубут уонна Мария Николаевнаҕа манна дьэ манна бэлэх уунабыт. Уонна өссө даҕаны элбэх кинигэни күн сирин көрдөрүө диэммит бу күнү маннык туох остуолга уурар бу Кырһа бөлөх 35 сыла диэн манна суруттардыбыт. Түлүпүөҥҥүн уураҕын, күҥҥүн-дьылгын манна ааҕа олорон манна хаартысканы биилэҕин уонна дьэ күн элбэх кинигэ күн сирин көрүө диэн эрэнэбит. Уонна бүгүн бу миэхэ сарсыарда Зоя Лукинична кэлэн барда. Оскуола юбилейынан бэйэтин выпуһун аатыттан бэлэҕин харчы туттарда. Уонна Мария Николаевнаҕа бу суруйан Күлүмнүүр күнчээннэр диэн кинигэлэрэ олох бэниэ буруолуу сылдьар бу оҕолорго аналлаах кинигэ тахсыбытын Мария Николаевнаҕа туттараар диэбитим бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарарбын көҥүллээҥ. Уонна бу кинигэ тахсыытыгар күүс-көмө буолбут биһиги выпускниктарбытыгар оскуола администрациятын аатыттан махтал суруктары туттарарбын көҥүллээҥ. Махтал сурук туттарыллар Постникова Александра Николаевнаҕа. Мария Николаевна Кулгааҕар уонна хараҕа. Уонна биһиги биир баар буох төрөппүппүтүгэр Сардаана ийэтигэр Светлана Семеновнаҕа эмиэ махтал Уонна махтал суругунан наҕараадаланаллар Попова Евдокия Романовна, Матаннанова Уйгулана Владимировна, Васильева Сардана Сергеевна, Томская Ульяна Елисеевна, Иовлева Прасковья Романовна, Попов Дьулустан Николаевич, Титова Ульяна Валерьевна. Бука барыгытыгар бу кинигэбит күн сирин көрбүтүнэн эҕэрдэ, көмөҕүт иһин махтанабыт. Бука барыгытыгар чөл доруобуйаны, дьолу-соргуну. Көрсүөххэ диэри тиксэриэхпит. Анна Васильевна махтал, үтүө тылларын иһин кырдьык. Эһиги оскуолаҕыт үлэтээттин бу биһи улууспутугар эмиэ сирэй буолар быллаадыһаан улахан оскуолабыт. Холобур буолар, дьиэтэ-уота даҕаны. Сир-дойду ырааҕыттан тутулуга диэн дьэ бу куйаар ситимин нөҥүө үөрэ-көтө кэпсэтэ-кэпсэтэ олоробут. Билигин дьэ кинигэбит кинигэбитигэр киирэбит кэпсэтиигэ. Мария Николаевна дьэ бастакы имиппит оҕото бу мааҕын кэпсээбитэ аҕай дии. Муомаҕа тиийэн үлэлээн дьэ бастакы аан бастаан үлэтин саҕалаабыт эбэ. Онно дьэ бу тапталлаах оҕото Владимирова Хабарова Августина Семеновна кэпсээтэ диэн олох сытыы-хотуу. Ол туга билигин да баар эбит. Биһиги кини үлэтин-хамнаһын эмиэ истэн билэбит. Биир бастыҥ үлэлээх учуутал да быһыытынан, журналист да быһыытынан уоннаттан бу Таммахтар диэн үрдээх улахан бу литературнай түмсүүнү уоттаахтык өстөөхтүк үлэлэтэ хамсата сылдьарын биһи бу мин библиотека үлэһитэ буолан туран олох билэбин уонна хаһан эрэ сирэй көрсөн билсибит киһи диэн баҕалаахпын. Онон дьэ тылы Августина Семеновнаҕа биэрэбин, баһаалыста холбон эрэ. Иһиллэр да? Августина Семеновна. Семеновна, баардым да? Холбон эрэ. Иһиллэр да? Дьэ, иһиллэр кэллин аа. Дорообо. Бука барыгытыгар үтүө күнүнэн Мария Николаевна тапталы отой наһаа үөрдүм эйин көрөн бараммын. Үчүгэй баайы туох сонун курдук ти хайда эрэ тыбы дейиппин. Уларыйбатаххын дии. Отой биһиэхэ Муомаҕа Кыраһа диэн бастакы эдэр корреспонденнэр постарын тэрийбитэ. Онно Мария Николаевнаҕа биһи наһаа чыдыгыдьыппыт, наһаа уроктары биэрэр этэ. Кини манна хатылын литературатын эҥин уроктарыгар наһаа интэриэһинэйдик ыытар этэ. Ол, ол иһин баҕар учуутал буолбутум онтон эмиэ буллан сөп буоллаҕа дии хатылын иҥэрбитэ диэхпин сөп. Онон түгэнинэн туһанан Мария Николаевнаҕа итиитик истиҥник махтанабын. Уонна тон кэскил хаһыаты мин эмиэ эйигиттэн тон маннык үөрэнэммин, эн холобургун батыһаммын эмиэ кэскил хаһыаты кытта оннук үлэлээбитим, өссө бииргэ сүлүөттаабыппыт буолбат да Мария Николаевна. Нааччы түгэнэн туһанан кэскил хаһыаттарбытын эмиэ эҕэрдэлиэхэйиҥ. Бүгүн наһаа үчүгэй түмсүүгэ эмиэ кинилэр ааттара иһилиннэ. Кэскил хаһыат уруккуттан өттүгэр Нина Никентьевна Протопопованы кытта наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит, ону баһан наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Мария Николаевна буоллаҕына, оттон мин эмиэ Ытык Күөлгэ сылдьыбытым, биир нэдиэлэ курдук ити лааҕыр баар этэ дии, онно оҕолор илдьэ сылдьаммыт Мария Николаевна дьиэтигэр ыалдьыттаан, кини баанньыгар суунан, наһаа үчүгэйдик эмиэ сылдьыбыппын эмиэ саныыбын, истиҥник саныыбын. Онтон бу Мария Николаевнаҕа олох туйгун доруобуйаны баҕарабын, ото этэҥҥэ сырыт, маннык биир эмит түгэн буоллаҕына көрсүөхпүт. Билигин ото балаһыанньабыт маннык, ол иһин ыраахтан да буоллар кэпсэтэ олорорбут эмиэ үчүгэйди. Уонна түгэнинэн туһанан бу библиотека үлэһиттэригэр эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй тэрээһини тэрийдигит. Билиҥҥи кыраһаларга махтанабын. Өссө үчүгэйдик үлэлээҥ, оҕолор. Үчүгэй баайытык итинник айа тута сылдьыҥ, эмиэ хаһыаты кытта доҕордоһуҥ, хаһыаты ааҕыҥ, үлэҕитигэр, айар үлэҕитигэр даҕаны, олоххутугар даҕаны туһаныҥ. Мин бэйэм сиэммин Миирнэйтэн кэлбит улахан иэним нууччалыы эрэ хаҥарар этэ, ону саха кылааһыгар киллэттэрдим первый кылааска уонна сахалыы буквара ааҕан бүтэрдэ бэйэтэ. Нууччалыы оҕустаттарар дыбылынан аахта, бүтэр үчүгэй аатык аахта. Онон уонна Мария Николаевна Ким биир отой үлэлии-хамсыы айатта сылдьарын наһаа үчүгэй отой холобур ыла оҥостобут эйигиттэн. Уонна өссө туох кэпсээннээххин Мария Николаевна, хайдаххыный? Бэйэм бэйэм тугу да билгистэрин алла дьонно. Бэйэм тугу үлэлииргин дьон сэргиир. Таммахтан литер салайа сылдьабын. Уонна буоллаҕына буоллаҕына бэйэм үлэбин туттарбытым бэйэм маннык эдэр Мэҥэбил эдэр корреспонденнэр постарын Изабелла Романоваҕа туттарбытым кэскилгэ баар дии группаҕа көрөрүҥ була Мария Николаевна саамай бастыҥ үлэлээх Мэҥэбил диэн отой республикаҕа бастакы миэстэлээх ити кыыска туттарбытым үлэбит Мэҥэбили таммахталайа сылдьабын уонна бэйэм оттон бу айар үлэһит быһыытынан сылдьабын учууталбын эмиэ туттарбытым бэйэм эмиэ эдэр биэрбитим уонна син олоробун диэбит курдук билигин сынньанабын айабын Олох уларыйбатахпын. Олох уларыйбатаххын. Ол курдук диир. Ньүрэтибитчи кэҥин бөҕөтүн туруоран, наһаа хоһоон суруйан, айан, наһаа кырдьыппыт. Икки жыл Мария Николаевна наһаа үчүгэйдик үөрэппитин оттой наһаа кыраһаабыста этиҥ, биһигин наһаахтарбыт. Бу билигин эм кылааһынньыктарбар кэпсиэҕим. Мария Николаевнаны кытта маннык тэрээһиҥҥэ кыттыстым диэн, наһаа үчүгэй тэрээһин буолла диэн. Маннык ситим. Бу дьиэбэр олоробут. Оҕолорго эҕэрдэтэ тиэрдээ. А? Муома оҕолорго эҕэрдэтэ тиэрдээ. Отой тиэрдэбин эһэ. Уонна мин бэйэм ааппыттан эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн туттарарбын көҥүллээ. Аттааххын да тугуйду. Маннык түннэхбэккинэ туттарыахта диэн өйдөр да долгуйдум аҕай. Муомаҕа тиийбит курдаһанаатым. Наһаа кэм кини уруккуттан хайда этэ да сиртириэһэ гынан Дьэ оҕом бүүтэ да бу. Улахан махтал махтал. Бары шөй баҕар буолуҥ этэҥҥэ буоллуҥ. Аха. Оҕоддок. Махтал Семеновна. Усталгын үөртүн даҕаны, долгуттун даҕаны. Махтал эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Этэҥҥэ буолар. Сибэккилэрин кэриэхэ бэйдэрэ ийэлэрэ. Үйэбэр маннык сэриликпэ. Муома сибэкки тикэллибит. Дьэ, алгыы билигин дьэ кинигэбит киирэбит. Билигин биһиги киин библиотека библиографа Устинья Ивановна кинигэ туһунан бэйэтин санаатын анаатын этиэҕэ. Устинья Ивановна, холбонобут. Истэбит аҕа. Үтүө күнүнэн библиотекаҕа мустубут уонна куйаар ситимин нөҥүө холбоспут тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бастатан туран, кинигэни хомуйан оҥорооччулары уонна араас сылларга бу бөлөххө дьарыктаммыт оҕолору кинигэ тахсыбытынан уонна бу бэлиэтэнэр юбилейдаргытынан эҕэрдэлээн туран библиотекарь уонна ааҕааччы быһыытынан кинигэ туһунан аҕыйах тыл этиэм. Кинигэни көрөөт оттон киһи билэн турар кинигэ аатыгар уонна тас көстүүтүгэр болҕомтотун уурар. Бу саҥа кинигэни оҥорбут Мария Николаевна үөрэнээччитинэн Александра Постниковалыын бииргэ үлэлээбит иккис кинигэлэрэ буолар. 2019 сыллаахха улууска репрессия туһунан таһаарбыт өтөх төҥүргэстээх, сур кэриэстээх диэн кинигэлэрэ биһиги сыл аайы ыытар сыл бастыҥ кинигэтэ конкурспутугар кыайыылааҕынан тахсыбыта. Кинигэ «Оҕо саас бичигэ» диэн ааттаах, оҕо саас диэн отон өйдөнөр. Онтон бичик диэн Пекарскайга уонна даҕаны билигин бэчээттэн сылдьар тылдьыт бастакы туомугар киирбит ити бу букваттан тахсарын иһин бичик диэн ойуу оһуор диэн. Ол аата оҕолор суруйбуттара кыраһа халы саҥа түспүт ып-ыраас маҥан хаарга ойуу оһуор буолан хааларын курдук өйдөбүлү биэрэр. Кинигэ халыҥ тастаах 284 страницалаах улахан форматтаах дьоһун кинигэ буолбут. Тас ойуутугар эргэ уонна хаҥас оскуола хаартыскалара, сэргэ ойуута уонна бу оҕо хаһыаттары тутан турар эмиэ хаартыската баар. Бу аата оҕолор бу хаһыаттарга бэчээттэммиттэрин көрдөрөр. Кинигэни оҥорооччулар сэттэ баска арааран сатабыллаахтык саҕалаан ис сүрэхтэриттэн кыһаллан туран олох ыксаабакка үлэлээбиттэрэ тута харахха быраҕыллар. Манна эрдэттэн кыраһа пост регистрацияламмыт тын туһунан материалтан саҕалаан тахсыбыты барытын кичэллээхтик ити Мария Николаевна уура сылдьар эбит. Инньэ гынан бу мунньа сылдьыбыта бу кинигэ тахсарыгар үрдээн көмө буолбут буолуохтаах. Манна ким ханна хаһан бэчээттэммитэ, ханнык конференцияҕа ханнык теманан доклад оҥорбута, ханнык айымньыны спектакль гынан туруорбуттара барыта сурулла сылдьар. Ол элбэх бииргэ үлэлиир тэрилтэлэриттэн, төрөппүттэриттэн, учууталлартан, оҕолортон ахтыы хомуллубут уонна элбэх хаартыска, таблица бу кинигэни ситэрэн биэрэр. Кинигэни ааҕан, оттон куруһуок оҕолоро билигин бары араас идэлээх, ыал ийэлэрэ аҕалара буолан олороннор, син биир кинилэр сайдалларыгар, суруйар, толкуйдуур, дьон иннигэр саҥарар дьоҕурдара сайдарыгар бу бөлөххө дьарыктаммыттара оруоламмытын үрдээх үчүгэй оруоламмытын өйдүүгүн уонна бу оҕолор махталларын учууталларыгар махталларын итии истиҥ тыллары анаабыттара эмиэ көрдөрөр. Онтон элбэх оҕо, манна дьарыктаммыт элбэх оҕо. Артек Орленок лааҕырдарга итеппиттэрин курдук күһүүртэн Японияҕа, Кытайга тиийэ айаннаабыттар. Араас ааҕыыларга оҕуру кытта сылдьыбыттар, ситиһиилээхтик кыттыбыттар. Бу кинилэргэ билигин улаатан олордохторуна онсо кырдьахтара даҕаны диэн үтүө өйдөбүл буолан бу кинилэр өйдөргө-санааларыгар хаалан хааларын итэҕэйэҕин. Оттон биллэр курдук оскуола элбэх, хас нэһилиэк аайы оскуола баар. Онно саха тылын учууталлара эмиэ оттон кырата иккилии, үстүү буолаллар. Ол эрээри бу Мария Николаевна курдук өр сылларга кылаас таһынан үлэни тэрийэн бу айар бөлөҕү үлэлэппитэ бу республикаҕа даҕаны аҕыйах буолуо. Ити эппиттэрин курдук Муомаҕа үөрэҕин бүтэрээт үлэлээн үлэлии сылдьан эмиэ тэрийбит, Харбалаахха тэрийбит, тэрийбитин билэбит. Өссө ону түмэн бу кинигэ таһаарбыта, таһааран үйэтиппитэ өссө үрдүк сыаналанар уонна оттон үтүө дьыала буоллаҕа хайҕанар. Оттон билигин эдэр көлүөнэ салҕаан салгыы ситиһиилээхтик үлэлэтэн эмиэ оҕолору уһуйа туруохтара диэн эрэнэбит. Уонна бу кырыһа хаһан даҕаны тохтообокко салгыы сайда, үүнэ турдун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Болҕомтоҕо тиһин баһыыбаларын. Махтал, Ксения Ивановна. Наһаа үчүгдүк бэйэтин санаатын эттэ ити олох кинигэ иһигэр кини суох, сыһыана суох, ол гынан баран ити бэйэтэ ааҕан санаатын эттэ. Сыһыан ылар дьэ биһиги сыл бастыҥ кинигэтэ диэн бу 13 сыл устата ыыттыбыт бу Ксения Ивановна тэрийиитинэн онно кини дьэ кинигэни ааҕан, сыаналыыр саамай сылык киһи буолар. Онон кини санаатын иһиттибит, кинигэни сыаналаата. Дьэ салгыы Муоматтан Харбалаахха кэлэбит. Мария Николаевна биллэрин курдук Харбалаахха 10 сыл үлэлээбитэ, онно эмиэ дьэ бу оҕолору түмэн, эмиэ түмсүү тэрийэн айымньылаахтык үлэлээбитэ. Билигин Оксана Прокопьевна бааргын дуу? Киириэхтээх этэ Аны бүгүн биһиэхэ дьигинэ Сопронов Родион Павлович кыттыахтаах этэ. Наһаа үөрбүтэ. Бэһээ да бүгүн да кэпсэппитэ, ону бу олох үгэ саҕаны маныта орто дойдуттан бараахтаата. Ону олох аттыы оҥоробун диэн наһаа үөрбүтэ. Оны нөрүөн МБК-ҕа көстүбүтэ дии. Мария Николаевна туһунан наһаа үчүгэй дии. Аха, бу. Наһаа үчүгэй. Ирина Бестинова. Э, Харбалаах диэн. Ирина Бестинова, блин, биэрэбит. Нere? Видеотун көрдөрөбүт. Ааһа бу Харбалаах. Дьэ, Харбалаахтааҕы оҕолоро, Мария Николаевна оҕолоро видеону көрөбүт, сэҥээрэбит. Бестинова. Ирина Гоголева диэн Харбалаах эмиэ баар. Группаҕа бааргын быһылаахта эһиги санааҕытын этэҕит дуу? Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх күн ыалдьыттара. Бүгүн бу үөрүүлээх күнүнэн мин Мария Николаевнаны бэйэм учууталбын, наставникпын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кини бүгүн кинигэтин биһирэмин күнэ. Мария Николаевна биһиэхэ биһи оскуолабытыгар Харбалаах орто оскуолатыгар 1976 сыллаахха кэлэн үлэлээбитэ. Кини бу оскуолаҕа 10 сыл үлэлээтэ, үлэлээбитэ уонна бу манна биһиги саҥа аһыллыбыт оскуолабытыгар эдэр корреспонденнар кружоктарын ааһан бэйэтин тула бу суруйар баҕалаах оҕолору мунньан наһаа үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Харбалаах оскуолатын республикаҕа баарын биллэрбитэ. Кини ол кэмҥэ дьарыктаабыт оҕолоро билигин республика араас улуустарыгар бары дьоһун дьон буолан уже сааһыран бэйэлэрэ дьону уһуйар дьон буолан үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Мария Николаевнаны өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бу Мария Николаевнаны кытта мин Мария Николаевна барбытын кэннэ мин кини үлэтин салҕаан уон сыл буолан баран Харбалаах кыымнарын сөргүтэн үлэлэппитим. Бу манна бу үлэ наһаа интэриэһинэй, киһини наһаа маннык бэйэтигэр тардар, киһини урсанан эдэригэр түһэрэр. Махтал бу Харбалаахтартан ким Гоголева Мария Көҥүлүттэн киирэн олорор быһыылаахтый. Мария Николаевна ыйытар. Эһит бу мэтэрдээххит дуу? Микрофоммун холбообоккобун эрэ хаҥар олорор эбиппин. Үтүктүнэн уже киэһэ буолла, кыһыҥҥы күн буолан күммүт киирэн киэһэ буолла. Онон киэһэнэн диибин дьэ, хотун түҥүлүөбэттэн барыгытыгар эҕэрдэ. Бэҕэһээ киэһэ Мария Николаевнаҕа алхаска эрийэн хааламмын бу үчүгэй тэрээһиҥҥэ тиксэммин олох үөрэ-көтөҕөй олоробун. Учууталбын көрдүм, олох бу илэ баар курдук. Саҥа үйэттэн сиэринэн, ситиминэн, куйаарынан көрсө олорорбут наһаа үчүгэй. Библиотекаларга эҕэрдэ, таатталарга барыларга эҕэрдэ. Дэнни диэн тураммын, долгуйан тураммын кэпсээтэхпинэ да Харбалаах орто оскуолатын бүтэрбитим. Биһин аһаа үчүгэйдик үөрэммиппит, төрдүс кылааска киирэрбитигэр Мария Николаевна биһигини олох хаҥа били эдэр кыыс оҕо буллаҕа дии. Хоп-хойуу уппуһун баттахтаах, бэйэтэ курбуу курдук, кырыһыбай баҕайы учталга биһи киирэммит үөрэммиппит. Онно кини биһигини мин ханыахпынан өссө төрдүс кылаастан быһылааҕа этэ. Ити Харбалаах кыымнарыгар сразу суруйтаран киирэн барбыта. Онно аан бастакы ити кружок уруогун күнүгэр биһигини дьэ ыҥыртаата, биһи кэллибит, уолаттар иҥин бааллар. Онно тиийбиппит биһи эрэ буолуо диэбиппит, улахан кылаас оҕолоро эмиэ бааллар эбит. Ону эттэ дьэ Мария Николаевна бурдук быһаарда, маннык хуруйабыт диэн заметка буллаҕына кылгас буолуохтаах, ис хоһоонун биэриэхтээх, аны аата эмиэ дьоҕус буолуохтаах, бу заметка туһунан киһи ааҕаат даҕаны билиэхтээх иҥин диэн быһаарда. Уонна онно күрэхтэһии буолбута, туох күрэхтэһиитэ эбитэ буолла, ол туһунан суруйун диэтэ. Ону дьэ улахан кылаас оҕолоро кэнники паартаҕа олороллор, хуруйан хадырхаттылар. Биһи була иннигэр олоробут. Туох диэн уруйарым буолла дии олордохпуна Мария Николаевна этэр, дьэ бу табаарыскар дуу, дьиэҕэр тиийэҥҥин дьоҥор дуу кэпсиир курдук хуруй ээ диэтэ. Ону дьэ мин ыламмын хуруйдум. Ити буоллаҕына бүгүн маннык күрэхтэһии буолла диэн хуруйбуппун өйдүүбүн, атынын өйдөөбөппүн. Онтон улахаттаатылар. Ону Мария Николаевна аахта иҥиннээтэ сорохторун диэнин көннөртүүр, хуруйар иҥинниир. Онно була уран истэн онтон дьэ мин ыксал боҕунан хуруйа охсон бараммын илдьэн биэрдим ону. Ааҕаатта Мария Николаевна сирэйин үрдүү түстэ мин үөрдүм аҕай наһаа шедик хоруйбуппун быһылаах диэн. Ону этэр ити буоллаҕына диэн тыллаах хаһыакка ханна баарый мааһака диир иһэ. Ону мин били бастакы тылбын инньэ диэн суруйаахтаабыппын. Ону хаһыаттардаах аты бэлэм буоллар ону мин бүтэн бараммын ол хаһыаты аахпыппын кырдьык ханна даҕаны ити буоллаҕына диэн тыл суох. Дьэ курдук аҕалаан суруйан үлэлээн киирэн барбыппыт. Онно барыта осенан биһиги биһиэхэ Мария Николаевна ити куруһуокка ыһырытынарбыта биһигини уонна саха тылын литературатын үөрэппитэ. Ону таһынан кини биһиэхэҕэ кылаас салайааччыта этэ. Инньэ гынан була биһи үрдээх үчүгэйдик алтыһан үлэлээн үөрэнэн кэлбиппит. Онно учуутал быһыытынан эттэхпинэ Мария Николаевна атын учууталлартан хайдах эрэ киһиэхэҕэ ураты истиҥ уонна табаарыстыы хайдах эрэ чугас доҕордуу сыһыаннаах этэ. Курдук хайдах эрэ кытаанах субординация күүскэ эҥин суох этэ. Ол иһин буланы биһи кинини олох маннык чугас аҕа табаарыспыт курдук ылынар этибит. Дьэ бэлэм буол хаһыакка хоруйарга ол биһи кылаастан иһин балай доҕо сылдьыбыта. Онно буллаана ол юнкордар постарыгар туохтан бэлэм буол хаһыат редакциятыттан кэлэ сылдьыбыттара. Ол кэлэ сылдьаннар биһиэхэ сүбэ-ама биэрбиттэрэ, онно да биһи кыра кылаас буоллахпыт дии. Онно баһанаатахпына Нина Иннокентьевна эбитэ дуу, биир саастаах оҕус тетя буоллаана этэр биһиэхэҕэ. Таана Баснаева үрдээҕин Хуруйар хаһыакка почти нүмер аайы таххар этэ. Ону этэрдэ бу Сардаана Баснаева Алексеевскай оройуонтан диэн оччолорго оройуон буоллаҕа дии. Сотору-сотору кэлэр, иһиэнэ буоллаҕына аҕыйахтык кэлэр. Ити кистэлэҥэ туохха сытарый диэтэххэ кини буолбут тэрээһини түргэнник уһаппакка, кэҥэппэккэ ыытан иһэр. Ол иһин буоллаҕына Эһиги эмиэ итинник буолар тэрээһиннэри түргэнник уруйаҥҥыт ыытын диир этэ. Уонна этэр, холобура бу 8 марта буолаары турар аан дойду дьахталларын күнэ, онно булаана биһиги туохпут уу дьэ туох эмит материал баара буоллар дии олордо сардааны гиэнэ бу тиийэн кэлэттигинээн диэр инньэ гынныбыт да аллыбыт таһааран кэбиһэбит диэр ол иһин эһиги эмиэ оннук түргэнник ыытын диэн сүбэлээбитэ ити сүбэ билигин даҕаны биһиэхэҕэ туһалыы сылдьар. Аны туран, сэттис кылааска үөрэнэ сыртахпытына, Кыайыы күнүгэр Акимова Сардаана диэн кыыспыт Харбалаах туоҕун ветерана Сора Михаил Герасимович диэн киһи баара. Ол киһи казашка бэйэтин ол киһи былаана Нарваҕа, Эстонияҕа сылдьан 44 сыллаахха илиитин тоҕо ыттаран кэбиһэр. Нарва өрүһү туоруур кыргыһыыга. Ону дьэ ол бааһырбыт киһини Махраба диэн казах тетята оччолорго кыыс буоллаҕа дии Махраба диэн доктор илиитин эпэрээссийэлээбит эбит. Ол эпэрээссийэлээбитин кини кэнниттэн кини отуттан тахха сыл буолан баран кыайыы күнүгэр көрсөн көрсүбүтүн туһунан ото көрсүбүтүн истэн бу Сардаана Кимова киниэхэҕэ тиийэн наһаа үчүгэй бүтүн биир балаһаҕа хаартыскалаах иҥиннээх үрдээх үчүгэй суруйууну ыыппыт этэ. Ону била ол ону өйдөөн хаалбыппын саамай улахан үлэлэртэн. Уонна ол сыл Сардаанабытыгар наһаа үчүгэйдик Артек лааҕырга туох биэрэннэр путевка биэрэннэр ол чиэскэ тиксэн кини оннук баран сынньанан кэлбитэ. Ол кэнниттэн аҕыйах кыргыттар өйдүүбүн Кириллина Ольга Николаевна кини буолла кэнники эмиэ журналистикаҕынан барбыта араһата бу Мария Николаевнаҕа сылдьыбыта ол эмиэ олук буолбута буолуо дии саныыбын. Уонна Борисова Арина Орленок лааҕырга баран эмиэ сынньанар чиэскэ тиксибитэ. Сөп, итини таһынан була мин Мария Николаевнаны кылаас салайааччытын быһыытынан маннык кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Онно буллаҕына туох диэн этиэххэ сөбүй? Урукку туттуллар нагляднай пособиелар олох аҕыйахтар, билиҥҥи курдук туох даҕаны суох. Ону кини уруһуйдуур оҕолору туохтуур этэ. Мунньан баран, холобура, чэ бу бүгүн бу кэлэр туохтарга урокка үөрэнэ сылдьабыт Тимофей Егорович Сметанин Күөрэгэй диэн остуоруйатын. Ону дьэ оҕолору ыҥыран уруһуйдьут оҕолорунан үчүгэй баайдык альбом лиистэригэр гармошка диир этибит. Киинэ курдук маннык хамсатан истэҕин аайы көстөн иһэр. Ону уруһуйдатар. Ол уруһуйдуу дьаҥын дьэ бу айымньыгын кэпсэтэҕин, аны буллаҕына оҕолор кыыс да буоллун, уол да буоллун бары маннык кыра кылааска сылдьан тус-туспа сылдьаҕын һэ. Онтукабыт былаана бары бииргэ сакааһылаһан маннык түмсүүлээх буолабыт, айымньыбыт үчүгэйдик иҥэр, оннооҕор уруһуйдаабытын оҕо көрөн үчүгэйдик ылынар буоллаҕа дии. Оннук гынар этэ. Уонна төрдүс кылаастан биһигини кылааска ылыаҕыттан саҕалаан летопись оҥорбута. Ол летопись буоллаҕына биһи билигин ити кылааһынан көчүһүүлэргэ хайаан даҕаны ол летописпытын көрөбүт. Онно хас сыраа тиийдэхпит аайы олох күндүтүйэн иһэр, биһиэхэҕэ олох историческай документ курдук кини буолан иһэр. Ол булана мин маннык саныыбын ээ, Мария Николаевна үлэлэппит үлэлэрэ барыта инникилээхтэр эбит диэммин. Биир күннээҕинэн эрэ буолбакка кини инники өттүн бу туохтаах диэн инники өттүгэр оруоллаах үлэлэри оҥотторбут эбит диэммин сыаналыыбын. Ону таһынан оттон кэнсиэрдэрбит ити сценкаларбыт иҥин эмиэ оччолортон кыра кылаастан биһи барыбытын дьэ көҕүлээн Мария Николаевна кытыннарар аҕай эттэ субботниктар, походтар иин тустарынан киһи бэҕэ кэпсиэн сөп бүгүн киэһэни быһа. Сөп инньэ диэн этэн тураммын мин былаана манна туох бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын. Бу үлэлэртэн биһиги Харбалаах кымнара постарыгар сылдьыбыппытыттан киһи суруйар киһи ааҕар суруйар киһи тылы сааһылаан саҥарарга үөрэнэр. Инньэ гынан ити тылы саҥарыы, кэпсэтии, дьоҥҥо элбэх аудиторияҕа тиэрдии улахан оруоллаах. Ол иһин буолуо, холобура бу манна сылдьыбыт оҕолор учууталлар, салайар үлэһиттэр буолан тахсыбыттара. Уонна буоллаҕына бу кэнники өттөн мин үлэлээн бүтэн бараммын 2008 сыллаахха бэйэм туох диэхпиний бу юнкорга сылдьыбытым көмөтүнэн эбитэ дуу аҕам туһунан туох кинигэ таһааттарбытым сырдык санаанан диэн бу Мэҥэ Хаҥалас Эркээйи хаһыатын редакциятыгар. Сөп. Ону таһынан былаана бу ииппит ийэм Кулачкова Артемьева Прасковья Устиновна чугас аймаҕа Эллэй юбилейнай сылыгар Эллэй ыччаттара диэн Эллэй оҕолорун туһунан ханна даҕаны суох ыччаттарын туһунан суох диэммин онно эмиэ маннык альбом оҥотторбутум бэйэм уонна ону таһынан бу Кулачковтарга былыргы быыстары сигэтэн диэн кинигэҕэ тыл көтөҕөн эмиэ маннык кинигэ таһаарыаххайын диэн ахтыы хомуйуутугар бу биһиги билэр Харбалаах оскуолатын биир эмиэ ытыктанар учууталыгар Галина Николаевна кинигэ таххытыгар эмиэ тыл көтөҕөн эмиэ ахтыы суруйан дьэ уонна кинигэлэр элбэхтэр маннык ахтыылаах кинигэлэр онон биһиги бу туохха сылдьыбыппыт Харбалаах кымнара пост юнкордара буолбуппут биһиэхэҕэ билигин даҕаны туһалыы сылдьар. Уонна биһиги учууталбыт Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация учууталларын учууталлара бэлиэ хаһаайыныгар Мария Николаевнаҕа кини аатын түһэн биэрбэт гына Харбалаах кыымнара пост курдук кыымнарын уотун чаҕылхай уотун курдук өрүү чаҕылхай уонна инники буоларга баҕарабыт. Махталларын болҕойон истибиккитигэр. Махтал, дьэ кырдьык даҕаны Харбалаах кыымнара олох уоппут күөскүт умуллубатын. Айанык Махтал. Махтал. Бу оҕолорбут дьэ бу бэйэлэрин оскуолаларыгар, оччолорго даҕаны билигин даҕаны араас таһымнаах үтүөкэннээх учууталларга үөрэнэн кэллилэр уонна үөрэнэн да сылдьаллар. Билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Светлана Дмитриевна Сидороваҕа. Дмитриевна баар этэ. Мария Николаевнаны кыттан толлоох бииргэ үлэлээн диэн. Чэрэ Светлана Дмитриевна, баһаалыста холбонобут. Микрофоҥҥа холбоо эрэ аллараа өттүгэр. Иһиллэр дуо? Светлана Дмитриевна. Иэн быыһыгар олорор этим. Дмитриевна бааргын дуо? Мин эттэбин доо. Мин этэбин доо, Галина Петровнабын. Ээ, этин, этин, этин. Аа, үтүө күнүнэн, күндү истиҥ иһирэх, көрсүһүү кыттыылаахтара Мария Николаевна, соло булан, быыс булан кыайан иннэ сүүрэн тиийбэтим. Подарокпытын ыыттыбыт, подарокпытын иннэ ким Клавдия Клементьевна туттарыаҕа. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эйигин олус суохтуубут, эн сүбэҥ, киирэн кэлэриҥ, ити Марын Ровна Изабелла Александровна эппитин курдук малтаччы хахалыы ойуулаан, дьүһүннээн этэриҥ кулгаахтар олох сылаастык, истиҥник хаалан хаалбыт. Наһаа үчүгэй хас биирдиибитин араастаан ааттыыр этэ. Онон овсянан чэ суохтуубут, ахтабыт. Оннуттан Мария Николаевна оҕолоро сүрдээх таһаарыылаахтар, тахсыылаахтар, республикаҕа, Россияҕа тиийэ улахан ситиһиини аҕалбыт оҕолор буолаллар. Оскуолабыт киэн туттуута, оскуолабыт бастыҥнара диэн эттэхпитинэ олох сыыспаппыт. Уонна оттон Мария Николаевна аата олох Алампаны кытта ыкса сибээстээх. Биһи оскуолабытыгар, биһи улууска үөрэх эйгэтигэр даҕаны бастакынан Алампаны олох ааттыыр, ааттатар уонна ааттаабыт киһинэн Мария Николаевна буолар. Алампа түөлбэтэ диэн сүрдээх улахан проегы олоххо киллэрэн киэҥ далааһыннаах үлэни ыытта. Онуттан биһи билигин салҕыы хатыы сылдьабыт, төһө күүспүт кыахпыт баарынан. Уонна кини айар үлэҕэ уһуйбут оҕолоро республикабыт бары муннуктарыгар ким биир ханан эрэ тылга сыһыаннаах үлэҕэ, эйгэҕэ үлэлии сылдьаллара үтүө холобур буолар. Онон оскуолаҥ, бэйэҥ методическай холбоһугун кыргыттарын аатыттан, бэтэрээн кыргыттарыҥ аатыттан эмиэ уопсай холбуу эҕэрдэ истиҥ тылларын ыытабыт уонна чэгиэн-чэбдик, доруобай сылдьаҥҥын өссө даҕаны суруйар дьоҕургун ыһыктыбакка хас да кинигэтэ суруй диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал, Галина Федоровна, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Алгы Клавдия Климентьевна тылы биэрэбит. Биэрэ. Дьэ, дьэ, ити олох Мария Николаевна оҕонньоро. Кавычкаҕа Мария Николаевна оҕонньоро олох биир да сыаҥка испиктээкил кинилэрэ суох буолбат. Онтон дьэ олох оонньуурун 19 сыллаахха оскуолаҕа оонньоппуппар Клавдия Климентьевна этэн турардаах. Туох да элбэх дьээдьэтинэн буллум. Урут мин оскуола үрдүнэн соҕотох дьээдьэ мин этим диир. Аны кырдьык манна коллективы тугу учууталлары таһааран оонньоппутум, олох оонньуурун онно кырдьык эр киһи бөҕөтүн булбутум. Онтон урукку кэмҥэ биһи оҕотох эр киһибит Клавдия Климентьевна этэ. Ити туһунан оскуолаба хаһыатыгар сырдатан турабын, онно эмиэ наһаа үчүгэй ахтыыны суруйан биэрбитэ. Бэйэтэ миэннэхтэн ааһыаҕа, биир испэктээкилгэ бастыҥ эр киһи оруолун толорон туох биирискэ тиксибитин уонна кини тахсыбытыгар дьон хайдах ылыммытын. Дии Клавдия Клементьевна кэссээр ынтыгын. Чэ. Я бастатан туран бу Мария Николаевна Кырһата 35 сылын туолбутунан уонна бу Мария Михайловна ынырыктаахы сүҥкэ сүҥкэннээх үлэни оҥорон дьэ бу мунньан хомуурунньук таһаарбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Просто сыралаах үлэ түмүгэ бу кинигэ буолан таҕыста. Ону көрөн үөрдүм. Уонна оттон бэйэбит икки ардыбытыгар наар оҕонньордоо эмээхин диэн сэнньэлиһэн дьибыппыт. Ити буоллаҕына туох этэй Серафим Романович Кулаковскай Кулачиков тоҕуон сааһыда этэ да туолбутугар Кулачиктар диэн сценка турабыта Мария Николаевна. Онно буоллаҕына оччолорго эргэ оскуолаҕа ииттэйэр киһи ол сыаҥка диэҥҥэ төрүт чугаһаабат этилэр. Онно буолан Мария Николаевна миигин просто көрдөспүтэ эн оҕонньор буолар диэбитэ. Кулачиктар аҕаларын оонньоо диэбитэ. Ону мин үйэбэр ынаатаххын оонньооботох киһи Мария Николаевна эппитэ быһа гыммаккабын сөбүлэһэн дьэ ол кулачиктар аҕаларын оонньоотубут. Онно бу Мария Николаевна хаамай үчүгэй миэтэтэ диэн оччолорго даҕаны үөрэнээччи, төрөппүт, учуутал диэн олох сибээһэ быспакка ол спектакльга эмиэ оннук киллэрэн турардаах. Онно ити ким Платонова Людмила баара уонна ону оҕолор бааллар. Ону Мария Николаевна бэйэтэ, мин балаан ол классиктар аҕалара буоламмын бултаан алтаан кэлбитим. Дьэ онно ол сиэри-туому бу күндү түүлээҕи хайдах уонна дьиэ киллэрэ барытын оонньоон оҕолорго оччоттон баччааҥҥы дылы сиэри-туому тутуһарга үөрэтэн кэлбиппит. Дьэ, ол кэнниттэн Мария Николаевна миитин просто араас сценкаларга, инсценировкаларга үксэ ити Алампа айымньыларыгар оонньообуппут. Онно постоянно оҕонньорунан сылдьыбытым. Аны бу аха бу туох ким этэ били Ильяс Кулаковскай тоҕуһун сааһыгар туох улуус улуус үрдүнэн фестиваль буолбута. Онно улуус үрдүнэн оскуолалар бары кыттыбыттара. Араас сценканан, инсценировканан биһи эмиэ кыттыбыппыт. Онно дьэ мин баай оруолун оонньообутум. Баай оҕонньор ону ким да билбэтэх этилэр бары хайа дьээдьэний диэннэр дьэ ити первый оскуола оскуолаҕа хайалары оонньуу сылдьарый диэн ыйыталаһыы баар буолбут этэ. Онтон буоллаҕына жюрига буоллаҕына Риас Кулаковскай кыргыттара олорбуттара. Ирина Рясевналаах уонна ити Суоттуга Лариса Раиса Риасовна дьэ жюри көрөн ол мин оруол бастыҥ. Эр киһи оруола диэн дьэ ол мин оонньообут оруолбун ааттаабыттара. Онно мин это таҕыстаҕым дии. Аны наһаа таххабыппын көрөн баран бары соһуйдулар аҕай бу дьахтар оонньуур эбит диэн. Ол улуус үрдүнэн эр дьон оонньообуттарыттан биир да киһи тиксибэтэҕэ. Ол аакка мин тиксэн турардаахпын. Уонна эр киһи дуо хара чаһыытынан подарок наҕараада туттарбыттара. Онно эмиэ Мария Николаевна эмиэ бу улахан үтүөлээх этэ. Кини такайан, кини үөрэтэн, кини соһо артыыс оҥорбута диэхпин баҕарабын. Онтон дьэ просто бэйэм уубар хаарбар киирэммин оскуолаҕа эмиэ кылааһым оҕолоругар оскуола оҕолоругар дьарыктааммын эмиэ улууска миэстэлэһэр этибит. Араас сценкаларга, спектакльларга онно эмиэ биир бастыҥ оруолу оонньообут оҕом ол Иванов Уйбаанчык олоро олох эмиэ наһаа сүдү эмиэ ботун эмиэ туох баа тиксибиттэрэ таҥараада баа тиксибиттэрэ. Онон уһуннук киэҥи наһаа итинник кэпсээттим. Билигин онтон оонньуохпут этэ. Аны Мария Николаевна кини эттэр эрэ мин эмиэ ээх диэбитин сылдьыам ылла. Дьэ уонна бу бэйэбит оскуолабыт саха тылын учууталларын уонна бу туох бу Светлана Дмитриевна мин бэйэм ааппыттан өйдүү саныырыттан диэммит бу бэйэбит сэмэй бэлэхпитин бэлэхтиибит. Манна маннык боруктаах оругун ааҕан иһитиннэриим. Убаастабыллаах тумус туттар киһи киһибит Мария Николаевна. Айар кутуҥ иэйиитэ буолар сүрэҕиҥ чопчута, тапталлаах, ыраха, эдэр кырыста диэннэр куруһуогун 35 сыллаах кэрэ-бэлиэ түгэнинэн өр сыллаах үлэтин түмэр оҕо саас ичигэ кинигэ сүрэхтэнэр долгутуулаах күнүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Үгүс үтүмэн кэнчээри ыччакка төрөөбүт тыл сүөгэйин сүмэтин, этигэн кэрэтин, барҕа баайын иҥэрэн, кутун сүрүн уһугуннаран, үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйан айымньылаахтык үлэлээбиккин сыаналыыбыт, холобур оҥостобут. Бэриниилээх үөрэнээччилэрин, эрэллээх төрөппүттэрин сылаас истиҥ тылынан ахталлара, муҥура суох махтаналлара олоххун өссө уһаттын, айар үлэҥ суолугар өссө саҥаттан саҥаны арыйарга кынаттаатын, чэгиэн чэбдик буол, эҕэрдэни кытта саха тылын литературатын учууталлара. Уонна бу Кыраһата төрөөбүт сирин Амма өрүһү хартыынатын туттарарбыт көҥүллээх. Көрө сылдьар. Махтал. Светлана Семеновна, здравствуйте. Мин этэбин да? Светлана Семеновна. Светлана Семеновна. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн. Светлана Дмитриевна. Истэбит, истэбит көрөн олоробут. Иһиллэр да. Дорооболоруҥ, үтүө күнүнэн. Мария Николаевна, дорообо. Көстөбүн да. Дьэ, Мария Николаевна, дьонуҥ сэргэ наһаа үчүгэйдик эттилэр дии. Дэйбиирдэрин да кэлэн бардылар. Адьас арбалит оскуола ити хас эмэ аҕыс оскуоланан үөрэнэ сылдьыбытым харахпар көстөн ааста. Тугу этэрбин вообще төрүт Адьас үөрүүбүттэн буоламмын харахпар эрэ көстөр, онон эйиэхэтин аҕыйах аҕыйах тугу кэрчиги кыратык кэпсээн ааһым дии. Оттон биһи Мария Николаевналыын иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Э, Мария Николаевнаттан биһиги эдэр сааспыттан онтон эн мин да сиэн били эргэ суллуута оскуолаттан уонна ити кэнники аҕыс хэт оскуоланан үлэлээппэ башы ырааттаҕа дии. Бат Мария Николаевна. Уонна диэн мин диэн дэйбиддэһэн дьэ элбэхтик үлэлээппит. Уонна мин 1909 1900 1989 сыллаахтан ылар дии. Воспитателынан ананыахпыттан Мария Николаевна айыс үчүгэйдик билэбин. Ол иннинэ бастаан Күрээтинэ Мария Николаевна хайдара наһаа чугастык ылыммытым, хайдара эдьиийим курдук санаммытым. Улахан баҕайы билиэтэр. Ити билин наһаа үчүгэйдик этэн аһарда үөрэнээччилэрин оппоһун баттахтаах, көбүскэн уҥуохтаах. Рост ити сууллубут оскуолатын коридор уһун баайка этэ дии. Ол онно Мария Николаевна дьэ наһаа үчүгэйдик көнө баайдык хааман иһэр харахпар көстөргө дылы. Ити курдук биһиэттэн Мария Николаевналыын наһаа өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбиппит. Оттон ити оо дьэ элбэхтик да били Ойуунускай күннэрин, оскуолабыт күнүн, араас кутаа туланы наһаа да үчүгэйдик тэрийэртибит. Онно туран осан ити эми этэн харбыттар үөрэммит үөрэппит оҕолорун уонна учууталлар даҕаны Мария Николаевна кытта дэйбирдэстэххин Мария Николаевна кытта сырыттаххына кини сылаас илиитин туттаххына хайдар хайаан да туохха эрэ билет эргэл үөрэнэҕин. Киниэхэ ити ити оҕолор да никин этиэхтэрэ, потому что баланы мен наһаа элбэх үөрэммитим киниэхэ. Били сценарий суруйарга, режиссура диэн этес Мария Николаевнаттан билбиттим. Вообще наһаа элбэх киһи үөрэнэ Мария Николаевнаттан. Мин онно билбэтим наһаа элбэх этэ. Уонна дьэ түүннэри олорон эрэммит билигин кутуттан сценарийда бэлэм суох буоллахтара дии оччолорго. Онно ди Мария Николаевна били наһаа уустурларда уна айас ээ чэ хороҕор акастык курдук буолар этим айка суруймакка киирмэххэ дии курдук Маринканы хоох лоппааччы этэмэр олоро олорон эрэнте олус үчүгэйдик саҥарар олус наһаа уус тыллаах диэбэккин гынар хадыр кини хаанна наһаа ылыннарыылаах уна наһаа үчүгэйдик сахалыы тылынан дебиһини дидес инек тимен де сураттарар дете оҥотторор дете өйдүгүн Мария Николаевна хаһан эрэ били күөрэгэй Тимофей Сметанин күөрэгэйин турарбыппыт дьиһүйүнү оо дьонно ди Мария Николаевна бу билигин санааммыт соҕону түөртэн тахса оҕону дьэ соһон сыһан барыта Мария Николаевна салалтатынан хас биирдии оҕо тылын үөрэттэрэ хас биирдии оҕо таҥаһын сабын төрөппүтүн булара Оо, дьэ, онтон ыл ити Мария Николаевнаттан үөрэммитим. Онно ити тиийбиппит Мария Николаевна театрга дьэ саккыраһан көмүлү оһохпутун илдьэ балаҕаммыт хас биирдии туоха ити уолаттар көмөлөһөллөр диэбит сүгэн сахан оччолорго массыына суох ону бэйэбит интернаттан арбалет оскуолатын сөһөн аҕай театрга диэбиппит дии онно Светлана Чирокова сымлар эппитэ хабытыаттан да оҕолорун аҕалын Туох этэй көрөөччү көрөөччү наадата суох көрөөччүлэр суох биһи жюрилэр бэйэбит эрэ көрөбүт диэбитэ дии. Аны Мария Николаевна Арбият этэ ити биһи бар артыыстарбыт Итибэн элбэх оҕолор дьэ соһон сыһан тиийэммит дьэ көргөйбүтүн көрдөрбүппүт дии. Ону дьэ аны Мария Николаевна туохтур этэ дьэ оҕолору көрөн булар этэ дьэ туохха дьоҕурдаах баай оҕолору дьэ олоonu өйдүүгүн Маладыров Ньургуну Санникова Сардана, Венера Сидорова. Сити курдук оҕолор дьэ хайда дьэ кини булар булар этэ. Дьэ талаанын соҕон кини. Бэйэтэ туспа режиссер буоллаҕа дии. Ону дьэ ол дьэ аны туран үксүлэрэ барыта маннык орто сүһүөх оҕолор. Дьэ мэник тэник бай оҕолор баалар, ол оҕолор дьэ соһон сыһан илдьэн дьэ наһаа үчүгэйдик дьэ кыттаммыт артыыстарбытын хаты сыасын кутутаммыт оһохпутун даҕаны балаҕаммытын да түһэрбэккэбит эрэ дьэ хаты сыанаҕа үчүгэйбатык бэрээбиппит. Онтон туран буламмын кыыһым били гимназияҕа үөрэнэ түһэттис каас комната сүүрэн аҕай кэллэ тугар тугар кыталы тутуохтун күлүн этэр. Эйте баха шейте оҕонаҕаллык хаһыады алтабыт алтабыт тай. Онуоха кырдьа биһи бүтүн оскуоланы соһон сыан дьэ саккырһан кэлбиппит. Ол буолан ити биһи перим местин ылбыппыт, наһаа үөрбүппүт. Онно билэ этэргил Мария Николаевна наһаа даҕаны сөҕөбүн да сөхпүтүм даҕаны. Ити курдук Мария Николаевна хас биирдии оҕоҕо, учууталга наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһан адьас билэ этэргэ дылы билигин оттон билэ этэргэ дылы олорон эрэмин дьэ саныым. Бу хайдах курдук бу элбэх үлэни ыытарын, элбэх киһини кытта алтыһарын. Ону кини уже бу төрөппүккэ тиийбит буолар, оҕоҕо тиийбит буолар. Учууталлар, класс значит, барытыгар барытыгар Мария Николаевна дьэ хайдахынан тиэрэ буолла диэн суоҕа Ол быыһыгар биһиги оччолорго хотонноох сүөһү ас буолата. Ол хотону сиэтин ахан умнан аны папалар звонигин даҕаны тохтоо сотору барыахпыт диир. Онуоха хуох уже уже билэргэ киэһэ ырааппыт буолар. Ити курдук Мария Николаевна үлэлээн элбэх киһини кытта алтыһан аһаа да үчүгэйдик кырдьык үлэлээппит Мария Николаевна. Онон Мария Николаевнаҕа адьас махтанабын уонна куруук бу курдук эмиэ үлэлии хамсыы сырыт уонна доруобай буол куруук сибээстэһэ туруохпут. Ото бу куйаарынан буолан аһаа эрэйдээх. Адьас киһи этэргэ тутан хабан көрбөт буолан саҥам тиийэр тиийбэт хайда эрэ ото аныгы үйэ сирэ оннооҕор маннык оннооҕор маннык үйэҕэ кэллибит бат диэн маннык оннотон эмиэ да үчүгэй курдук эмиэ да хайдах курдук все-таки иһин бир көрүстэхпит дии Онон бу наһаа үчүгэй кредит Анна Васильевна үчүгэй баттетан аһырбыта бу оскуолабыт юбилейга Мария Николаевна бу кыраһатооту бес сыллаах юбилейин олорбут олус үчүгэй наһаа үчүгэй дии. Онон Мария Николаевна сүтүкүн махтал көрсөххө диэри. Махтал Дмитриевна. Дьэ халгыы барабыт бу этэр киһи наһаа элбэх, онон баһаалыста чопчулуубут, түргэн соҕустук хаамай тылгыт сүмэтин, сүөгэйин, хоргунун этэ сатаан дии. Чаһыы дараатта, этэр этиэн баҕалаах наһаа элбэх. Билигин мин тылы биэрэбин Акимова Александра Спартаковнаҕа. Бары иһиллэр аа саҥарын эрэ. Үтүө күнүнэн кандидатыгар аа. Үтүө күнүнэн күндү кинигэ биһирэмин кыттыылаахтара, учууталларым, Кыраһа бөлөх оҕолоро, уһуйулааччылара. Мин эһигини бүгүн бу кинигэбит сүрэхтэниитинэн олус диэн үөрэн, долгуйан туран итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бу кинигэни үчүгэй баҕайытык туох баар сүрэхтэрин сылааһын барытын иҥэрэн, күүстэрин түмэн оҥорон таһаарбыт, биһиэхэ бэлэхтээбит дьоммутугар, учууталбытыгар Мария Николаевнаҕа уонна Александра Николаевнаҕа уонна ону таһынан атын активнай кыттыылаах дьоҥҥо махталбын этэбин. Ону буланы били киһиэхэ саамай күндүттэн күндүтэ били оҕо сааһа буолар. Ол онон булааны бу биһиэхэ бу ол оҕо сааспыт үтүө өйдөбүллэрин биһиэхэ маннык кинигэҕэ тиһэн бэлэхтээбиккит олус үчүгэй. Мин ити туох туһунан кинигэ туһунан Туймаада, Таатта хаһыаттарга Фатия суруйбутум. Быһаас апрель ыйга тэһэ. Ону эмиэ булан аахпыккыт буолуо. Мин буллаҕына били кыраһа бөлөх оҕолорун санааларын мунньаан били уопсай улахан ахтыыны суруйбутум бу маннык курдук бу кинигэбит карточкатын игин барытын киллэрэн туран уонна буллаҕына мин били уһуннук кылатарбын сөбүлээбэппин даҕаны сатаабаппын даҕаны онон буллаҕына били ахтыыга маннык бастакы иккистэн барыаҕым сөп бастакытынан буллаҕына биһи Кыраһа бөлөххө мин чэ тус бэйэм киһини өйдүүр буолуохпуттан хайаабытым уһуйуллубутум онно буоллаҕына биһиги миэхэ кыраһа тус бэйэбэр олус элбэҕи биэрбитэ. Ол курдук буоллаҕына биһиги урут наар оҕо библиотекатыгар сылдьар этибит, арааһынай сценкаларга оонньуур этибит, конкурстарга, конференцияларга иһин кыттар этибит. Ол курдук буоллаҕына миигин били Мария Николаевна интэриэһинэй били сыаҥкаларга хайырытын миигин онньотор этэ Ону булан били мин оҕордахпыттан аны эппэт кэлэҕэйбин буоллаҕа дии. Ол иһин булаана наар сценкаларга туох кэлэҕэй оҕо эбэтэр кэлэҕэй эмээхин буолар этим сөп. Ону булана билин ханаатахпына бу кини онтон били бэйэтэ онну итэҕэһиттэн комплекстаабакка, кыбыстыбакка били хайаан истин диэн эбит. Психологическай туох эбит, метод эбит сөп. Онон булана мин киниэхэ онтон ол оннук миигин барытыгар анньан иһэриттэн билигин наһаа били туох диэххэ сөбүй туһалаата олохпор били харса суохтук уонна буоллаҕына били туох этэй оскуолабытыгар эмиэ элбэх тэрээһини ыытар этибит оҕолору үчүгэй баайдык кини мунньан түмэн бэйэтин тула кырдьык үчүгэй баай маннык атмосфераны оҥорор этэ. Били наһаа учуутал курдук порога буолбакка хайдах эрэ оҕону кытта оҕо буолан били сөптөөх үлэлиир усулуобуйаны тэрийэрин сатыыр этэ. Уонна буоллаҕына биһиги били хайдах диэххэ сөбүй? Миэхэ кыраһа бөлөх улахан хэмэтинэн буолбута били туоҕатай араас ыстатыйалары суруйар буоламмыт мин өйтөн суруйууну үчүгэйдик суруйар этим диэххэ сөп сөп. Ол ол бэлиэтэ буоллаҕына мин өйтөн суруйуубун ити абитуралы ыртахпына Матрена Алексеевна Попова аахпыта уонна мин үс өйтөн уһуруйбут суруйууларбын бэйэтин өйтөн суруйуу кистэлэҥэ диэн сборнигар киллэрбитэ. Һэ? Уонна буоллаҕына тоҕотой били Радуга профессии диэн конкурска өйтөн хуруйум иккис миэстэ буолбута. Ол иһин университетка били киири экзамеҥҥа онтукайым уһун уон баалы биэрэн үрдүк үөрэххэ киирбитим. Онон бу биһи кыраабыт буллаҕына миэхэ эрэ буолбакка үгүс элбэх оҕо бэйэтин идэтин талан үлэһит буоларыгар сүдү кылаатын киллэрбит киллэрбитэ саарбаҕа суох диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕына оттон учууталларым учууталларбын көрөн олус үөрдүм диэн өссө биирдэ этэбин тоһоҕолоон бары чэгиэн буолун, доруобай буолун, этэҥҥэ сылдьын, онно аныгы кыраһалар өссө даҕаны өссө үүнэн хайдан иһин диэн биһиги була били эргэ кыраһалар кырдьаҕас кыраһалар первый блин Школам диэри курдук аныгы кыраһалар өссө ордук минньийэн, өссө ордук сайдан иһиэхтэрэ диэн бигэ эрэниэххэ уонна бу билигин кыраһалары иилээн-саҕалаан сылдьар туох салайааччылар Вера Петровна да уонна ким Варина Михайловна, Прасковья Романовна, бу биһи учуталбыт Мария Николаевна саҕалаабыт фонок тээбит суолун өссө кэҥэтэн, дириҥэтэн, өссө да элбэх кинигэлэри күн, күн сиригэр көрдөрүөхтэрэ диэн эрэниэххэйин. Онно булланы бу кинигэбит бэйэтэ даҕаны бу көрүнэн олус туох үчүгэй, хэттэ бастан турар, онно буоллаҕына били олус халыҥ. Бу манна били оҕолор кыраһаҕа үөрэммит оҕолор бары ахтыылара сатаан киирбэтэ. Онон өссө даҕаны иккис, үһүс чааһын биһиэхэ бэлэхтиэхтэрэ диэн эрэннэххэ. Махтал. Барыгытыгар барҕа махтал. Эйиэхэ табыллыыны, тахсыыны баҕарабыт. Дойдун дьоно. Билигин мин тылы биэрэбин биһи биир дойдулаахпытыгар Винокуров Николай Егорович Урсуҥҥа Өркэтэһэхтээтим. Критик, тылбаасчыт, кыраайы үөрэтээччи. Николай Егорович. Холоннум. Иллэр наһаа үчүгэй. Күндү доҕоттор, мин биир дойдулаахпын, биир куска сылы быһа бииргэ үөрэммит доҕорбун Машаны бу бүгүҥҥү күнүнэн кини биир көрүҥэ эрэ буоллаҕа дии кыраһа куруһуок төрүттэммитэ 35 сыл буолбутунан онно кинигэ тахсыбытынан эҕэрдэлиибин. Маша үөрэнэ да сылдьан үрдээх туох это биһиэхэ көхтөөх көхтөөх киһи этэ. Кини тон үөҕү буолбатах оччолорго үөрэнэр сытахына биһи кинини биһи кыргыттар бу кинини көрдөөх Маша диэн ааттыыллар этэ. Хос аата көрдөөх диэн. Ону сөпкө оҕус эттэр ити билигин ким баҕара биһи биирдэмэтэ түмсэн кэпсэттэхпинэ э көрдөөх Маша дуу диэн кэпсэтэбит. Онон барахтаах киһи Ол курдук кини тугу да ылыстаҕына, дьэ биһиги Сэргэлээх оттора диэн куруһуктаах этибит, ол онно сылдьааччы Маша эмиэ сылдьар, хам-түм сылдьар этэ. Онно то биһигини үөрэппитэ саха саамай биллэр кириитигэ Егор Петрович Шестаков этэ. Ол онно сылдьан ити Маша хорудах быһыылаах этэ, арааһа туохха быһыылаах этэ. Лекцияҕа даҕаны кини хорудах биэрэр этэ, кэпсээннэ хоруйугун диэн. Онно хоруйбу кэпсээни мин өйдүүбүн. Ону үрдээх улаханнык ону бары бары хайҕаабыттара. Мин да хайҕаабытым үчүгэй баайытык хоруйбут этэ кэпсээнин киһини итэҕэттэр гына. Онон ити мээнэҕэ буолбатах кини бэйэтэ эмиэ айар кыахтаах киһи ол иһин ити айар куруһуоктары өр сылга салайан оҕолору бу уус-уран айымньыга хайдах уһуйбута ол түбэһиэхчэ буолбатах диэн этиэхпин баҕарабын. Онон урут биһи Машалыын кини үөрэнэр кэми үлэлиир кэмигэр элбэхтик алтыһар этибит кэнники кэмҥэ хайдах эрэ бу туохпут сибээспит ситиммит быстан хаалбыт курдук гынан баран өрүү туохпут көрүстэрбит эрэ үрдээх үчүгэйдик бэйэ-бэйэбитинэн санаһабыт уонна биһиги курс оҕолоро үрдээх эйэлээхпит. Мин бу сэттэн алтабын да туолларбын билигин да үлэлии сылдьабын бу Ойуунускай аатынан музейга үлэлиибин. Мен музей үлэһитин курдук буолабын, өссө сэбиэдиссэйбин. Биир отделы халайар, биир диэн биир отделлаахпын, ону халайабын. Ол курдук, онон буоллаҕына ол эмиэ дьэ киһи пенсияда таҕыстаҕына олорунан кэбиһэрэ биһи курдук дьоннорго кыаллыбат эбит, хатаммат эбит. Мин бастаан хайдах эрэ олорон суруксуттуохпун иһин баҕарбытым буолан баран киһи төһө бириэмэлээх буолла да оччонон улдьаарар оттон бириэмэтэ кырыымчык буоллаҕына үлэлии-хамныы сылдьар буоллаҕына хата хантан эрэ быыс барыт буолан киһи эр үлэҕэ ыстар эбит. Ону Маша Баланова урут учуутал үлэтэ диэн сүрдээх мин бэйэм учууталлаан көрбөтөх киһибин тута аспирантура барбытым онтон онтон суруйааччы үлэлээбитим чоҕул курдук бу онтон издательствоҕа Чолбоҥҥо оннук үлэлэтэлээн сылдьыбытым. Ол иһин буоллаҕына көмү Машаны бу уһуннук учууталлаабыт киһини билигин ити оҕолоро этэллэрэ үчүгэй баҕайы буолар эбит. Мин билигин истэн олоробун эһиги кэпсээҥҥитин уонна буоллаҕына ол оҕолор махтана сылдьаллара бу сүрдээх элбэх ээ 35 сыл устата бу куруһуогу ыыта сылдьар ол уонна ол үбүлүөй курдук бүгүн тэрээһин ыытылла турара уонна ол биһирэмнээн кинигэтин биһирэмнии олорорбут эмиэ үрдээх үчүгэй. Онон Машаны мин бу улахан үлэтинэн учууталларын таһынан бу общественнай үлэ курдук бэйэтэ сүрэх ырыаһыттар дьыалата ол онно үрдээх эмиэ ситиһиилээхтик үлэлээбитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна эн бу хаһан баҕарар быһыҥ оҕо дии саныыбын. Олох билигин даҕаны арааһа ыччаттаргын туохтуу хайысхалыы турар киһи буолуохтааххын. Онон эн бу баарыҥ доҕору билиэтэргэ дылы санааҥ сырдыгын доҕору итэ тур. Махтал. Махтал. Этэҥҥэ Николай Егорович, Дьыма, дойдун дьонуттан улахан эҕэрдэ уонна этэҥҥэ буол. Билигин тылы биэрэбин бу кинигэ аатын Мария Николаевна бэйэтин аам эмиэ чугастык тутар, ыччаттан баччааҥҥылы тэбис тэҥҥэ сылдьыһар, үөрэппит оҕото Александра Николаевна Постникова. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү кинигэбит сүрэхтэниитигэр кытта олорор үөлээннээхтэрбит. Бүгүн Алампа Хоппуруонап аатынан оскуолабыт 120 сыллаах үбүлүөйүнэн уонна Кырһа бөлөх 35 сылынан хойутаан да буоллар барыгытын эҕэрдэлиибин уонна быйыл эмиэ биһиги Таатта литературно-художественнай музей төрүттэммитэ 20 сыллаах үбүлүөйэ. Бу бэлиэ дааталарга бу Мария Николаевна Чуордан икки уһугу оскуола үллээн бу бөлөҕү салайан кэлбит бэрт сүрдээх методическай да курдук уонна үйэлээх бэлэҕи ууммутунан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Биһиги кылаас 2003 сыллаах оҕолор кылааспыт улахан аҥара кыраһаҕа сылдьыбыта манна бааллар бу Кеша Васильев олоро буолуохтаах, Маша Федорова манна баар, Оля Кирякова бу сибээскэ холбонон олороллор. Кылаас аатыттан Мария Николаевнаҕа эҕэрдэ сурукпутун аҕаллым бу уонна бэйэбит эмиэ сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Бу. Уонна бу Мария Николаевна иккис кинигэбит, аан бастакы кинигэбит бу репрессия тематыгар өтөх төҥүргэстээх силис эт сур кэриэстээх диэн кинигэбит ааспыт сыл бастыҥ кинигэтэ буолбута. Ол эмиэ бу тугун туттарабыт? Дипломун уонна бэлэҕин. Аха. Миэхэ туттарбыттар Мария Николаевна туттарабын. Уоннаттан барыгытыгар доруобуйаны, ситиһиини баҕарабын. Мин оҕолорум баһаалыста тылла этээрин. Александра махтал. Билигин дьэһэбиэскэ кэм көспөндиэнигэр Платонов Руслан Михайловичка тылы биэрэбит. Баһалыста дьэ бу кинигэҕэ элбэхтэни аата аттанан оҕус ааһан махтана аһыаҕа. Руслан Михайлович. Ол баар этэ. Онтон мен хорохто төттөрөн кэлиэхтэрэ. Бардылар диэн төттөрү киирэллэр. Аа, оннук. Үлэ дьон оннук Руслан Михайлович бар до. Платонов Руслан Михайлович. Олорбута этин. Шурка оҕолоро тыл этэҕит диэн көрдөслэр Машабын Федорова этэн кэһэбин да тылбын эмиэ. Үчүгэй киһилэр да? Үтүө киэһэнэн күндү биир дойдулаахтарым Оскуолабыт сыллаах үбүлүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна бу Мария Николаевнаны күндүтүк ханыыр учууталбын. Бу наһаа үчүгэй кинигэ сүрэхтэниитин күнүнэн киэһэтинэн эмиэ эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Мария Николаевнаҕа долгуйан тураммын этиэм этэ бу Сайыҥка игин эмиэ хатаан семейнай тугунан кыайан киирбэтэ. Манна Оля баар, Кеша көрөн олорорун көрдүүм. Уонна атын оҕолор ааттарыттан барытыттан барыларыттан тыл этиэм этэ. Биһиги буллаҕына Мария Николаевнаҕа олох бэһис кылаастан иитиллибиппит. Бары наһаа үчүгэйдик элбэх конкурстарга научнай-практическай үлэлэрбитинэн, нигеннэрбитинэн, айар үлэлэрбитинэн кыттаммыт элбэх ситиһиилэри ылбыппыт. Онтуйбутун барытын билигин бу кинигэҕэ наһаа үчүгэйдик киллэрбитинэн олох ис сүрэхпититтэн махталбытын тиэрдэбит, мантайбытын биһи олох сүрэхпитигэр иҥэрэммит наһаа үчүгэйдик үйэбит тухары дьаһадьыахпыт, бу оҕо хаамый көмүс күннэрин манна тиһиллибиттэрититтэн наһаа нардык үөрэбит, онно махтанабыт. Мария Николаевна бытыгар баҕарыахпыт этэ кытаанах доруобуйаны, наһаа үчүгэйдик өссө даҕаны айар үлэҕин туппутунан бурдук барыбытыгар сыдьаайан, наһаа үчүгэйдик ыраахтан иһин биир барыбытын түмэн, манна курдук холбоон илдьэ сылдьаргар улахан улахан махтал буолуохтун. Чэй баайытык. Махтал Мин ситтэрэн бириэн. Ольга Дьяконова, Кирякова буолабын. Онтон мин буллаҕына бу кыраһаҕа киирэрбэр буллаҕына Шура кутуруга буоламмын тиийбитим. Кутуруга диэн буллаҕына ымсыыраммын тиийбитим. Хэп тоҕо диэтэххэ арай көрдөхпүнэ Шурам арай Таатта улуустарын улуус үрдүнэн барытынан кэрийэр, оҕо бөҕөтө билэр, уопсайынан Шурам буллаҕын таһыма үрдээн да дьоҥо биллэрэ көстөрө наһаа үрдээбитин көрөн мин эмиэ наһаа онно ымсыырар аҕай этим. Хэп аны Мария Николаевна куруутун буллаҕына этэр этэ баһанайдаан бүтэн диэн. Туоххуна иһиттээтэ диир этэ онно. Аны кырдьык аны наһаа элбэххэ үөрэммитим уонна наһаа махтанабын Мария Николаевнабар наһаа күндүтүк саныыбын. Биһиги буллаҕына бу билигин даҕаны этэр буоллахха кылааспытыгар кырдьык бары кэриэтэ сахалыы хаҥарабыт, сахалыы тыллаахпыт уонна оҕолорбутун эмиэ сахалыы иитэбит сөп. Кыра куруһуок биһиэхэ элбэҕи биэрбитэ биһиги суруйарга, ону тэҥэ сахалыы толкуй диэн уопсайынан атын эбит диэн киһи билигин да кэлэн этэр, ханыыр. Онно буоллаҕына бу кинигэ биһиги дьиэ кэргэммитигэр этэр буоллахха кыраһа кинигэтэ мин эдьиийим Сардаана бастакытын сылдьыбыта эдьиийдэрим иккиэн эмиэ сыһыаннаахтар диэн мин наһаа үөрэбин. Онна буллаҕына бастакы ыстатыйам тахсарыгар буллаҕына хайаабытым иһин тиийэммин ыйытлаһа инньдьыбытым. Хаһан тахсарый да хаһан тахсарый диэммин ыксыыр аҕай этим. Наһаа просто олох тиийэммин көрдөрөөрү дьоҥҥо туохтааммын этэргэ дылы. Ол иһин буллаҕына бу куруһуок буллаҕына атын тэрилтэлэр кытта алтыһарга үөрэппитэ биһигини. Бу тэрилтэлэр кытта биһиги хайдах киирэ тутта-хапта сылдьарбытыгар тиийэ этэр этэ. Манна кыһыллаҥнаан тиийээри гынаҕыт дуо диэн. Маны киирэн истэххитинэ көрүөхтэрэ тылгытын туттунун, олох киирэн иһэҥҥит маннык ыһыллаҥнааман диэн этэр этэ. Аны биһиги кырдьык онтон онто эмиэ наһаа элбэҕи өйдөөн дьону кытта кэпсэтэргэ, эпситэргэ уонна тэрилтэлэр бу Хадаайы музейыгар гидтаабыппыт. Наһаа үчүгэй этэ. Оҕолорго уже дуоспуруннаах баҕайытык көстөҕүн уонна киһи санаатыгар да үчүгэй. Бэйэн уже үтүөҕэ, кэрэҕэ бу туохха тардыһан киирэн бараҕын ис санааҕынан дии. Ол иһин холобурга сылдьар киһи быһыытынан сананар эбиккин диэн махтанабын. Махтал. Махтал. Кэрэ алгы Руслан Михайлович Платонов киирдим быһылаах дии. Иһиллэр да? Руслан иһиллэр да? Маа сахайдым миэгин да, бүтүрээһин да. Кеша Васильев. Кеша Васильев. Броулун, күндү учууталларым, билэр бар дьонум, биир дойдулаахтарым. Мария Николаевна баста эйигин кинигэ тахсыбытын итиисин аадылыбын көҥүллээ. Онон мин кырдык ити одноклассниктарым, одноклассницаларым этэн аһарбытыттарын кырдык эбэн биэриэм. Бу биһиэхэ кыра кыраһа куруук оттон почти что сүдү улахан суолталаах тоҕо бу билигин улахан тэрилтэлэргэ, улахан таһымҥа биһиги тэбис тэҥҥэ ханнык даҕаны уровеньҥа, республика уровеньҥа, Россия уровеньҥа тэҥнээхтик барыларын кытта этии охсуора дьабыт диэххэ. Онотон онотон аһаамый сүдү биир суолталаах туга буолар дьону үлэлэтэргэ үөрэппитэ. Тоҕо этэргэ аттыгытыгар олорор Виталий Данилов диэн урут эмиэ музейга үлэлиһилдьибитэ, компьютерщик ол. Кини улаана мин дакылааппын барыта кини бэчээттэн биэрбитэ кырааҕа артахпына Эп, түгэннэн туһанан. Улахан махтал эйиэхэ. Мин ити 11 класс үөннээх дьон. Сөпкө этэҕин ээ. Мин билбитим буолуо. Аха, уонна сон туохпун истиэндэбин барытын одноклассниктарым оҕом биэрэллэр этэ. Маша, Оля, Шура, махтал. Бэйэм да бэйэм Оттон ол иһин дьону халайарга, дьону үлэлэтэргэ эмиэ көмөлөспүтэ. Онтон өссө төгүл барыгытыгар махтал эҕэрдэ кинигэ үчүгэй баайытык тахсыбыт. Онтон барыгытыгар доруобуйаны, дьолу, саргыны. Махтал. Махтал Кеша. Наһаа үчүгэй ахтыллар. Өп, тоҕо ааска туох баарынан буллаады. Кэрэһэлги Руслан киирдин да, иһиллибэт киирэ. Да, баар Руслан. Көннүн дии, чэрэ. Руслан Михайлович эйиэхэ тылы биэрэбит. Иһиллэр да. Холбон эрэ. Руслан, истэҕин доо? Иһиллибэт дии. Руслан Михайлович иһиллэр да, эйиэхэ тылы биэрдибит ээ. Көһүннүн, онтон бүттүн. Эһэ хайдары быһыы. Вера, Новой Зеландия. Ону хаһан Дьэ, Руслан кини иһиндибэтэ. Чэрэ халгыы хаһыаттарга биэрэбит. Анисиялаахха биэрэбит, Анисия Архипова, Таисия Алексеева. Здравствуйте. Холбонно, дьэ, дьэ, дьэ. Дьэ, иһиллэр. Иһиллэр да, Светлана Семеновна. Иһиллэр, дьэ, дьэ. Дьэ кэллэ. Мария Николаевна, Светлана Семеновна, Генкорпус салайааччылара, араас сылларга үлэлээбит чилиэттэрэ бу долгутуулаах уонна Үтүөкэн түгэнинэн эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин буоллаҕына 1993-94 сылларга Мария Николаевнаҕа эрчиллибитим, дьаныһан тураммын. Уонна онтукайым ол үөрэммит, ылбыт билиим урук инники суолбар, үөрэхпэр уонна тылы уонна литератураны умсугуйан чугастык ылынарбар төһүү күүс буолбуттара, акылаат буолбуттара. Онон атын улуус ыччаттарын да кытары, дьону-сэргэни да кытары үлэлииргэ, үлэлэһэргэ, хаһыакка да үлэлиир кэмнэргэ барытыгар улахан көмө буолбут. Онон биһиги Таатталар республика үрдүнэн киһигэ кэттэххэ атын улуустары кытары саха тылын уонна литературатын тэҥнии тутар буоллахпытына саамай дириҥник үөрэтэр уонна дьиҥнээхтик билинэр, дьиҥнээхтик туһанар дьоннор быһыытынан биллэбит, ону бары билэллэр. Онон билин хүрбэ биирис үйэҕэ киирэ турар бу глобализация сабыдыалыгар YouTube оҕолору кэнчээри чаты билигин интернет, YouTube күүскэ ньууччалыы тылга омук тылыгар уонна бу арҕааҥы мультиктарга эҥин чугастык түгэни ылар буоллаҕына бу именно бу Мария Николаевна тэрийбит кыраһа бөлөҕө уонна билиҥҥи кэмҥэ саамай наадалаах хамсааһын уонна сүүрээн дии саныыбын. Ол иһин билигин саха тылын инникитин туһугар бу билиҥҥи ыччат барыта, эдэр оҕо барыта, кыра кэнчээри ыччат барыта түргэн баайдык ньууччалыы хаҥарар буолан хаалар, онон саха тыла симэлийиэх уонна сүтүөх курдук кутталлар бааллар, онно бу как раз кинилэри кытары утары киирсэргэ уонна тон хайыннарарга уонна саха тыла тыыннаах хааларыгар көмөлөһөр улахан туохтар. Онон бу маннык кружоктар биирдилээн эрэ оскуола буолбакка республика бары оскуолаларыгар бар буоллар өйдөнөр. Уонна салгыы даҕаны сайда турар уонна маннык өйөнүллэ турара үчүгэй буолла. Онон бу үтүө холобуру бүтүн республика үрдүнэн тарҕатыахха наада. Уонна хаамай Таатта тыл биһигэ буолла. Онон биһиги сахабыт норуотун төрөөбүт төрүт тылбытын көмүскүүр биир саамай уонна сайыннарар үчүгэй сүүрээммит буолар. Онон барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна Мария Николаевнаҕа махтанабыт. Доруобай буол, ыалдьыма, бары иһин биэрбит көрсүөххэ бары барбыт, үлэлии хамсыы сылдьабыт. Бары булар. Махтал, махтал. Ситиһиилэри үлэҕэ. Дьаһалгы хаһыаттарбытыгар биэрэбит. Ити мааҕын эппитим курдук Таисия Алексееваҕа, уонна Анисия Барбын. Мария Николаевна көрөн наһаа үөрдүм. Уонна иккис үөрбүтүм диэн айа тута сылдьаргыттан, кинигэ бэчээттии, кинигэ таһаара олороргуттан сүрдээн диэн үөрдүм. Уонна бу наһаа элбэх киһи бүгүн наһаа шахтыылары, истиҥ ахтыылары бүгүн истэммин чахчы даҕаны наһаа үтүөкэннээх энтузиаст киһилиин, сүрэхтээх, олох ис баҕатыттан ыччат үтүө буоларыгар кыһаллар учууталлыын алтыһан ааспыппыттан мин дьоллооҕунан уонна наһаа киэн туттабын эйин кытары бииргэ үлэлээбит кэмнэрбин санаатахпына мин билигин оҕо сылдьаммын оттон кыраһаҕа дьарыктамматаҕым ытык күөлтэн көһөн хаалан дьохсоҕоҥҥо тиийдэҕим дии онно бу Руслан Платоновтааҕы одноклассниктарбын ымсыырар этим Сотору-сотору арай бэлэм буолга кэскилгэ кинилэр ааттара тахсар, ханна эрэ соҕуруу баран кэлбиттэр, ханна эрэ күрэхтэспиттэр, айаннаабыттар диэн. Ол иһин кыраһа мин туолбатах баҕа санаам диэххэ сөп. Онно дьарыктаммыт эмтэллэр кырдьык эйиэхэ чахчы оҕото эмиэ буолан дьэмэтэ сөп. Ол гынан баран бу кэнники кэскилгэ үлэлии киирэн баран дьэ биһи иккиэн ыкса бииргэ онно билсиспиппит. Наһаа били далааһыннаах үлэһит диэн көрбүтүм. Алампа түөлбэтэ диэн бу наһаа улахан бырайыагы олохтооҥҥун уонна Алампа оскуолата уопсайынан туттуллуутугар даҕаны бу кыраһалар сүҥкэн оруоллааххытчы эн материал суруйтарангын Таисия Алексееванан билин ахтыгар наһаа чөйдүк этэртин дьэ ол кэттэн оскуолабыт тутуллан саҕалаабыта диэн тыл күүһүн туһанан массовай средстволары бу хаһыат күүһүн туһанангын оскуола тутуллуутугар даҕаны, аата Алампа буолан ааттаныытыгар даҕаны, ону тэҥэ бу Алампа түөлбэтигин түөлбэтигин наһаа далааһыннаах үлэни ыытаҥҥын, онно кыттыһан ылбыппыттан эмиэ үөрэбин. Иккиэн били үрүҥ туллук диэн эдэр корреспондент оҕолорго ыһыахха конкурс ыыппыппытчы. Ону тэҥэ туох баар Таатта юнкор постарын салайааччылара саамай сүрүннүүр киһилэрэ, саамай тумус туттар киһилэр уонна кининэн сирдэтинэн уонна киниэхэ бары тула кини саамай кииннэрэ буолар киһилэр Мария Николаевна этэ. Он эдэр корреспондент постарын салайааччыларгар конкурс ыытан тураҕын дии өйдүүгүн? Юнкор пост салайааччылара аха күрэхтэспиттэрэ дьөшө бай хасты түһүмэхтээх. Ол онно эн ыппыккын кэнниттэн ахсааннара да биллибитэ. Хас нэһилиэк аайы баар буолбута диэн. Онон көҕүлүүр күүспүт этин хаһыакка бу угуйааччы, ыҥырааччы уонна түмээччи быһыытынан. Ону тэҥэ бу үлэлээбитим тухары Юнкор пост республика үлэ салайааччыларын кытары алтыспыппар сорохтор көстөн бары сүтэн хаалаллар, сорохтор аҕыйахта суруйан баран эмиэ симэлийэн хаалаллар. Оттон Мария Николаевна эмиэ биир үтүө өрүтэ ситимнээхтик уонна утумнаахтык үлэлиир. Олох быстыспат. Оҕолоро суруйа тураллар, бэйэтэ үлэтин ыыта турар. Ол хаам үчүгэй бу ол үлэтэ түмүктээх буолла. Ол түбүгүрбүтэ барыта бу оҕолоро кэлэн кэпсии кэрэхсии уонна киһи барыта киэн туттар дьоно буола үүнэн тахсыбыттар. Уонна дьэ бастакы НПК-лар дьэ НПК диэн кэнники баар буолбута дии тыл инники өйдөбүл биһи тылбытыгар диэн бастакы чинчийиилэри ыытааччы. Билигин оҕо аахпатчыбыт. Ааҕыыны бастакынан олчалартан быһа көҕүлээччи. Оҕо билигин наар гаджетка манан айар дьоҕура сайдыбата, толкуйдуура атын буолла диирбит. Айар үлэни көҕүлээччинэн, суруйтарааччынан уонна оҕо толкуйдуур дьоҕурун эмиэ сүрүннээн биэрээччинэн бу барыта кыраһа ону сүрүннээччи, ону көҕүлээччи, ону ыытааччы Мария Николаевна эн буолаҕын. Наһаа улахан итим баарын Изабелла Александровна эппитэ дьэ система үлэтин ыыппыта диэн. Чахчы Таатта ыччата туруктаах, Таатта ыччата сайдыылаах, Таатта ыччата үүнэригэр сайдарыгар бу кыраһа олук буолбут, тирэх буолбут уонна наһаа элбэх киитинтэн кынаттанан тахсан атыттар даҕаны биһи эһи кыраһалары ааҕаммыт, онтон холобурданан уонна эйигин кытары үлэлиир үлэһит быһыытынан наһаа сүрэхтээх үлэһит уонна Киһи маннык дьүккүөрдээхтик үлэлээтэҕинэ түмүктээх буолар эбит диэн өйдөбүлү эйигин кытары алтыһаммын ылыммытым, өйдөөбүтүм уонна наһаа махтанабын. Мин үлэбэр өйөөбүккэр, эттим эрэ сорудах барыта туолан оҕолорго суруйтара охсон, ол ыстатыйа бэлэм буоларыгар уонна бу тэрээһиннэргин олох чуо-бааччы барыта былааннаммытын курдук, барыта этиллибитин курдук наһаа сүтүк тэрээһиннээх баайдык, түмсүүлээх баайдык уонна саамай үөрбүтүм эн оскуолан Алампан оскуолата учууталлара эйигин наһаа үчүгэй өйүүллэр этэ. Бары эн тэрээһиҥҥэр сүүрэ сылдьаллар, илии-атах буола сылдьаллар, бары туор эбээһинэстээхтэр, ол иһин наһаа тэрээһиннээх слеттары, тэрээһиннээх ыһыахтары эһиги Алампа аатынан оскуолалар тэрийбиккит. Онуоха барытыгар отто биллэн турар, бүгүн эппиппит курдук Мария Николаевна эн ситимнээх үлүн түмүгэ. 35 сыл быһа илдьэ кэлбит үлэн түмүгэ ол Алампа түөлбэтинэн, ол ыһыахтарынан бу үүнэн тахсыбыт эдэр корреспонденнартан кынаттаммыт оҕолоргунан көстөр диэн. Уонна дьэ баҕарыам этэ өссө даҕаны кинигэлэрин чинчийэр үлэни наһаа элбэх эйиэнэ тэдьи онтукам барыта эмиэ тахсан истинэр уонна бу эйин кыраһалары ылбыт Вера Петровна Гонньорова эн үлэҕин эмиэ салҕаан билигин оҕо төһө да аахпатын, төһө да хаһыаты сэҥээрбэтин үрдүнэн эһиги олох айар дьоҕурун сайыннаран, олно үлэлэһэн, Алампа алта тыл оскуолата буолуохтаах буллаадьы. Онон урукку курдук хаһыакка кыраһа пост диэн элбэхтэ көстүөн баҕарабын сурук. Махтал, наһаа үчүгэй ис хоһоонноох, дириҥ ис хоһоонноох. Вера Петровна мэлиэҕэ иһитэ. Билигин инники этиллибитин курдук, бу кыраһалар элбэх тэрилтэни кытта үлэлээбиттэр диэн, онон дьэ бу Мария Николаевна бэйэтэ этэринэн дьэ муос кыттыгастара оҕо библиотекатыгар тылы биэрэбин туллукчааналарга. Альбина Дмитриевна, Үндүс күүтэ олорор күүттүн. Чугаһаата очерата. Альбина Дмитриевна. Баарбын. Күнүнэн, үтүө киэһэнэн күндү ытыктыыр, убаастыыр Мария Николаевнабыттан бу хорутуулаах оҕом киэҥ үлэн түмүктэнэн дьэ бу кыраһа анаммыт оҕо саас бичигэ диэн кинигэн сүрэхтэнэр күнүнэн долгуйан туран биһиги муос кыттыгастарын Туллукчаан оҕо библиотекатын коллектива долгуйан тураммыт 35 сыллаах юбилейгытыгар кыраһан 35 сыллаах юбилейгар анаммыт кинигэ тахсыбытынан үөрэн-көтөн туран истинник эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги түөрдантан тахса үлэлээбит Алампа уонна үөрэммит Алампа аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола оскуола мин бэйэм эмиэ үөрэммитим ол оскуолаҕа тапталлаах оскуолабыт 120 сааһынан юбилейынан ол ол юбилейга анаммыт тэрээһиннэр истэринэн бу эн кинигэн бэчээттэммит бэчээттэ эн кинигэн бэһилэмэ буола турарынан өссө төгүл истинник эҕэрдэлиибит. Мария Николаевналыын биһиги Туллукчаан оҕо библиотеката өр сылларга олох ыкса хибээстээхтик үлэлээбиппит, үлэлээн кэлбиппит араас сылларга, уһун сылларга Мария Николаевна оҕо оҕону саха литературатын, саха суруйааччыларын, классик суруйааччыларын айымньыларын ааҕалларыгар онно наһаа улахан кини улахан үлэни ыыппыта. Бу үлэтигэр биһи библиотеканы кытта олох ыкса сибээстээхтик үлэлээммит. Кини дьэ наһаа үлэтигэр сонунтан сонун формалары булан, үчүгэй баҕайы, интэриэһинэй баҕайы формалары тобулан, оҕоҕо кинигэни тиэрдигэ, оҕону ааҕыыга, оҕону ааҕыыга сирдээбит киһинэн биһи кинини наһаа ытыктыыбыт уонна кининэн киэн туттабыт. Кинини маннык айымньылаахтык үлэлиир киһини кытта үлэлээбиппитинэн олох астынабыт. Уонна бу кинигэнэн биһи бу кинигэҕэ биһи библиотекабыт историятын барытын киллэрбитэ. Киллэрбит. Кыраһа диэн бэлэм Туллукчаан диэн олох манна разделлаах. Онно биһи Туллукчаан библиотеката ыытар үлэбитин барытын сырдатан, аны араас ыытыллар мероприятиелэрбитин бу Кыраһа бөлөххө сылдьыбыт оҕолоро Кэскил, Бэлэм буол, Таатта хаһыаттарыгар быыһын быспакка солунтан сол саҥа солуннарга оҕолору бу суруйууга информацияны куруук биһи үлэбит үлэбитин сырдатар үлэни ол иһин биһи библиотекабытын наар сырдатан бу бэчээккэ тахсыбытынан биһи эмиэ наһаа биһи үлэбитин сырдатар сырдатааччы диэн бу биһи Кыраһа кулууп чилиэннэрин биһи оҕолор биһи бэйэбит эмиэ астынабыт оҕолор оҕолорбут биһи биһигини сырдаппыттара диэн наһаа үөрэбит. Күндү Мария Николаевна, эйиэхэ туох баар үтүөнү баҕаран туран этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Уонна өссө даҕаны маннык ситиһиилээхтик үлэлииргэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Долгуйаммын олох сытан. Махтал, Дмитриевна. Этиллибитин курдук, кыраһалар биһиги Таатта хаһыаппытын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлээбиттэрэ. Билигин биһиэхэ манна киирэн олорор, оччолорго корреспонденнаабыт республикаҕа биллэр Александр Постников Сындыыс. Сындыыс. Иллэр да? Дьэ, иллэр, наһаа үчүгэй иллэр. Наһаа алыстан. Аҥар эрэ. Оо, микрофоммун. Бу көстөр, туох да көстүө. Тохтор, көстүбэт буолла билин көстүөҕэ. Аҥара олор эрэ аҥан иһиллэр. Аҥар эрэ баран хаалланы. Ындыыс. Дьэрэ кэллэ, холбон холбон кытаат. Кэллэ да? Аа, саҥан кэллэ. Сеп күндү доҕоттор дьэ күн киирэр, күн тахсар, этэргэ дылы дьыл хонуу курдук хотоҕос курдук субуллар, биллибэккэ сүтэр, иҥэр курдук буолар. Оннук түгэннэргэ олох киһи олоҕор умнуллубат кэрэ бэлиэ түгэннэрдээх кэрэ бэлиэ түгэннэр баар буолааччы. Оннук. Эһэт истэбит. Ээ, көстөр көстөр, аҥан аҥан барда. Оҕотун ыытабыт. Кэрэ бэлиэ кэмнэр баар буолааччылар. Оннук киһи олоҕун бу тулалыыр дьонноругар бэйэтин эйгэтиттэн киэҥник, ыраастык, сырдыктык бэрсэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү кэрэни тарҕатар дьоннор баар буолаллар. Оннук киһинэн бу Мария Николаевнаны мин ааттыыбын. Бүгүн буоллаҕына кини аатын тула түмпүт бу куйаар ситимин дьонноругар, биир дойдулаахтарбар Кыраһа 35 сылыгар ананан тахсыбыт кинигэ биһирэминэн барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Буоннуттан Мария Николаевна били оччолорго мин 1996 сыллаахха хаҥа дьыл кэннэ тута Таатта хаһыакка киирбитим уонна 2012 сыллаахха диэри Ити кэмнэр усталарыгар бу Мария Николаевна кыраһа пуоһун оҕолоро биһиэхэ Таатта хаһыат үлэтигэр хамнаһыгар үрдээх улахан төһүү күүс буолбуттара. Ханна баҕарар буолар ити научно-практическай мероприятиелары, араас спортивнай күрэхтэри, оскуола тус олоҕуттан туох да үрдээх элбэх информацияны биэрэллэр этэ. Мария Николаевна оҕолорун дьэ кэлэн хаһыакка бу дьэ кинилэр суруйууларын киэҥ трибунаҕа норуокка тиэрдэр хаһыат куукунатыгар куукунатын кытта билиһиннэрэн экскурсия да оҥорор этэ үрдээхтик оттон кэлэн көрсүһүү оҥотторор этэ сүбэ-ама ылаллар этэ. Онон онно көрдөххө Мария Николаевна бэйэтэ буоллаҕына киһи быһыытынан үрдээх сэмэй, ол эрээри оттон оҕолорун үлэлэрин кинилэр суруйууларын бу хаһыакка бэчээттэтэригэр үрдээн ымпыктаан, чымпыктаан суруйтаран киллэрэрэ өтө көстөр этэ. Ононтон мин кэлин саныыбын ээ, бу билигин глобализация кэмигэр ити Руслан үрдээх сүдүк эттэ бу тылбыт өспүт көдьү сүтэн эрэр. Кэнники кэмнэргэ бу Дьокуускай куоракка олорон көрдөххө оҕолор үксэ сиэннэр наар нууччалыы хаҥарар буолан эрэллэр. Инньэ гынан тылбыт өспүт хайдах эрэ итиннэ хаарыйтаран, симэлийэн барыах курдук да балаһыанньата үөскээн хаалла. Ити уопсайынан олоххо кылгас да кэмҥэ барыта түргэн баҕайытык ити ааһар эбит. Күүппэччи сыл иһигэр холобура тылы өрө туппатахха итинник тыл-өс олох кэхтиэн сөп эбит диэн. Маныаха буоллаҕына бу Мария Николаевна ыыппыт үлэтэ хамнаһа этиилэрдээх киэҥ үлэтэ, Алампа аатын дьоһуннаахтык ааттатар үлэтэ хамнаһа, Алампа ааҕыылартан саҕалаан ыытар тэрээһиннэрэ даҕаны бу көлүөнэлэр ситимнэрин быспакка халханан баралларыгар оччотооҕу кэм дьонно бу билигин сахалыы тыл-өс нөҥүө бэйэлэрэ сайдыыга кэлбиттэригэр кини оттон үрдээх улахантан ити үлэтэ хамнаһа оруоллаах диэн этэбин. Көрдөххө оттон көннөрү сурук-бичик үлэтин курдук буолуо эрээри, ол тула кэпсэтии буолуо эрээри, холобура киһи бу орто дойду олоҕун бэйэтин төрөөбүт ийэ тылынан ылынар буоллаҕа дии. Онтута тыла-өһө төһө имитиллэн-хомутуллан кини хаҥарар-иҥэрэр, ону барытын өйдүүр буоллаҕына, оннук тулалыыр эргэтин өйдүүр буоллаҕына, оннук хатабыллаах киһи буола уонна норуотугар бэриниилээх киһи буола үөскүүр диэн. Ити корреспонденнарын туһунан эмиэ алгаттах ити Азия оҕолоро оонньууларга да буоллун, улахан тэрээһиннэргэ эмиэ үрдээн кытыннарар этэ. Оҕолор суруйаллар этэ. Ити билигин эмиэ тахтан аастылар дии. Холобура, биһи Азия оҕолоро оонньууларыгар сылдьан маннык кыратык ырдаппыппыт иҥин диэннэр, онтуйдара буллаҕына кинилэр олохторугар эмиэ үрдээх үчүгэй кэрэ билиэ кэмнэринэн буолан аастахтара диэн. Уоннаттан ити кинигэ тахыытын ити истэммит үөрдүм манна диэн эттэххэ итини билсэ иликпин ол эрээри эрэйэбин үрдээх киэҥ улахан үлэбит буотун үс сүүсчэкэ күүс оҕонча страницалааты улахан дьоһуннаах кинигэбит итиннэ туох да үрдэ элбэх туохтар киирдэхтэрэ диэн дьон ахтыылара бэйэлэрин олохторуттан түүһанаантан туохтаан үйэтиппиттэрэ баар суол буоллаҕа дии. Туохха ити үлэлиир сылларбар Тааттаҕа Таатта кыымнара диэн түмсүү баар этэ. Ити түмсүүгэ оттон биллэн турар бу Мария Николаевна үөрэппит оҕолоро билигин номнуо сааһырбыт дьон буоллаҕа дии. Бүөнчала, бүөннартан да тахабыт дьоннор баар буолуохтаахтар. Ол 35 сыл анараа тиэ холобура диэбит курдук ол дьоннортон күн бүгүнүгэр диэри ити холобура дьарыктаммыт оҕолор бэйэлэрэ бу тылларын-өстөрүн тута сыртахтара диэн. Онон буллаҕына ити кэмнэргэ эмиэ туһунан маннык литературнай түмсүүлэр бааллар да Таатта кыымнара, онтон ити биһи Араҥас сулус диэн тэрийбиппит, онтон Баайаҕаҕа Үрдээх үчү көмүлүөк күлүмэ диэн. Уолбаҕа таммахтар, Чөркөөххө алаас кыргыттара, Чөкүөх лаба ити туоха чычмаҕынан иҥин үрдөө сүтэ тэрээһиннэр тэриллибиттэрэ. Олор бары таксы үлэлэригэр бу Мария Николаевна олороттон эмиэ ити тэрээһиннэргэ үрдээх дьыллар этэ. Бастакы Уран тыл түмсүүтүгэр эмиэ үрдээх тыынна кыттыыны ылбыттара диде. Ити улахан туохха сарыал билиҥҥи киинигэр буол буолан ааспыта диye. Аа. Оннон туох диибин ити бу туох барыта умнуллуо туох барыта холобура ити материальный өттө барыта сүтүө химэлийиэ ол эрээри була киһи тыл бочуоттаах диэн киһи тыла диэн бу бочуоттаах үлэ тыл үлэлээбит Мария Николаевна үлэттэ хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа ити кини төһөлөөх элбэх оҕо ити тыл сүмэтин иҥэрэн төһөлөөх үчүгэй үтүө санааны маннык биэрэн оҕолорун ииппитэ такайбыта хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа диэн өссө даҕаныттан туохтуу тэнийэ туруо уонна тылбытын Таатта улууһа буллаҕына бу Саха сирин үрдүгэр биир саамай чөл куттаах улуус буолара буоларыгар бүтэн бу Мария Николаевна эмиэ үлэтэ дьоһуннаах кылаата баар диэн минтэн астына бэлиэтиибин. Оннуттан бүгүн киниэхэ эмиэ өссө төгүл бу кинигэ тула үлэлээбит сүрүн ааптарга уонна бу тула үлэлээбит дьонноргуттан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Махтал. Махтал, Александр. Наһаа үчүгдүк дириҥник хорутан эттин кырдьыгыти тыл диэн хаамай омук тыына буоллаҕа дии. Ити наһаа үчүгдүк таарыйан эттин. Махтал. Көрбөтөх ыраатта. Ахтыбыт эбит библиотекалар. Тэҥҥэ махталбыт да. Салгыы тылы биэрэбин Михаил Петрович Тарасовка улуустааҕы социальнай көмүскэл уонна үлэ дьаһалтатын салайааччытыгар. Михаил Петрович баарбыт дуо? Баар этиги. Дорообо. Иһиллэр аа, наһаа үчүгэй көстөҕүн. Ити мары кылгастык үлэбинэн мунньахха тахалыытым. Аа, не диэн. Бүгүн эһигини барыгытын манна бар дьону улуу ойбут Анастасия Ивановна Ампа Биэс сааһын кытылысын барабын, биэс толоруччу сырба сааһа, онон биһиги тапталлаах тараһабыт бүгүн кинигэтин, 35 сылаах кинигэтин тахсыыта, биһи олус диэн долгуйар. Оҕо сылдьан мин самый бастакы киирбит бу тэрилтэм буолар Мария Николаевна Кыраһаҕа. Биһиги Кыраһа киирэммит элбэх пьесаларга оонньоон этэргэ дылы биһиги кылаастан үс оҕо киирбитэ, Кима Тура, Портной Юра мин. Онон ол кэннибитин олус үчүгэйдик Манна эттэххэ, кинигэ бу кинигэ биирдэ ааҕан көрдөххө оскуола эрдээҕи туох баар биһи үөрэммит кэннэ батах сыллыбыттар. Олус үчүгэй туох кинигэ тахсыытын саныыбын. Онон кылгастык бэйэм буллахха биһи Мария Николаевнаҕа үөрэнэ кэммит диэххэ. Мин Мария Николаевна дьиэтигэр таххар этим. Дьиэтигэр таххар этим. Дьиэтигэр таххаммыт дьэ онно биһиги бу Аман Үскэ кытта барарбар, сахалыы аҥарбар иҥэрэрбэр күүскэ миигин Мария Николаевна олох индивидуально үөрэппитэ. Этэргэ дылы саха тылын үчүгэйин сүмэтин батын эппэр хаамар иҥэрэр гына үөрэппитэ диэн этиэх барабын. Онон онно сылдьаммын өссө мин үөрэнэ сылдьаммын кэргэним кытта Дмитрий Дмитриевич шахматтыыр этибит. Онно бары өттүнэн барыта сылдьыбытым. Кырдьык, бу дьиэ кэргэҥҥэ олох оҕолору курдук буолан үөрэнэн, онтон салгыы Кэскил диэн общественнай тэрилтэ киирэн биһиги бу оскуола президент буолан уже хайдах саҥарарга-иҥэрэргэ, оҕолору салайарга күүскэ үөрэппиттэрэ миигин учууталларым. Онтон тохсус кылааска тахпынан биһиги кыраһабытыгар путевка кэлэн Мария Николаевна миигин хотугулуу бу хотугу академия хотугу улуустугар үөрэ диэбиккэ хинньана бараан диэтэ. Хинньана бараан диэн өйдөөбүтүм мин. Ону дьигинэн үөрэнэр журналистика үөрэнэ барбыт эбиппит. Онно тиийэн Google Татьяна Афанасьевнаҕа биһиги тиийэммит журналист буолаан диэбиттэрэ бастаан хаддара өйдөөбөтөҕүм. Оннуттан сыллар өстөөх оҕотугар таһынааҕы кини манна журналистик бэтин диэн актыларга би манна баар анааҕын көрөн үөрдү бахан. Ол эрэн мин бу Аман өскө кыттыбытым, Аман өскө кыттым уус көмөлөстөн этиэхпин барабын. Бу хотугу сулуска тиийэн этэргэлы Бэйэҕин билиһиннэр диэбиттэрэ, онно наһаа үчүгэйдик Мария Николаевна үөрэппитэ, ынах маараһын сылгы кистэһэн, киһи кэпсэтэн бүттэр диэн, хантан кинээс, кимтэн кинээс саха уола кэлэн тура диэн үчүгэй байаны этэн, хас биирдии бу ийэм туһунан, Сунтаар туһунан этэргэ ырыаҕа ылламмыт хоһооҥҥо хоһоолуу Сунтаартан Аар тойон аҕам барахсан диэнтэн бу уолбай Дьөкүүрэй диэнтэн барыттан үчүгэй баайдык үөрэтэн биһиги сахалыы хаҥара үөрэммиппит. Оннуттан бу оҕо саас кэмэ оннуттан биһиги оҕо хайдар бу маарын эмиэ педагогическай үөрэппиттэрэ Изола Александровна манах дьоннор кырдьык киһи учуутала киһиэхэ бастакы кынаттыыр киһитэ буолар. Онон мин Мария Николаевна олус диэн махтанабын. Төгүл миһин кынаттаан бу билигин биһиги эһиги оҕолоргут салайааччылар буолан араас хайысханан бары үлэлии-хамсыы дьабыт. Оннуттан бу кыраһаҕа дьиэ буоламмын мин бэйэм саха тылын факультетыгар киирбитим. Бу факультеппын культурология салаатын бүтэрэн кэнники манна дойдуга иттэн үлэлээппин билигин суос управление үлэлии сылдьабыт. Оннуттан тиэмэтэ манна баар дьоҥҥо биһиги бу хамсык ыарыыта буоллар олус үчүгэйдик бу куйаар нөҥүө кэпсэтэммит активитэ баар курдук сананабыт. Бу кырдьык Маары Руслан Михайлович Мэһиккэттэн тыл сүтэр кэмин маннык элбэх площадкаларынан кинигэлэри биһирэминэн дьоҥҥо таҕыстахтаран тылбыт харысхаллаах буолуо этэ диэн. Бу баҕарыам этэ тусталбар манна бар дьоҥҥо-сэргэҕэ бары бигэ доруобай буолун, бэйэ-бэйэни харыстаһын, бу оскуола юбилей өссө биһиги түмтүн, кыраһабыт өссө даҕаны түмэ турдун, Мария Николаевна доруобай буол, өссө даҕаны элбэх үлэлэр тахса турдунар, уонна биһиги эн оҕолорун бары эйигин олус диэн таптыыбыт диэн этэбин. Кылгастык инник. Махтал. Михаил махтал. Үтүө тылларгар эйиэхэ ситиһиилэри бахта ситиһиилэри баҕарабыт. Кэрэ алгыы Иванов Иван Федотовичка биэрэбит. Биһи бу улууспутугар эмиэ биир киэн туттар эдэр кэскиллээх салайааччыбытыгар аһалыстан. Васильевна махтал. Үтүө күннэн барыгытыгар Мария Николаевна уонна бүгүҥҥү бу элбик даҕаны бүгүн тэрээһиҥҥэ тэрээһин кыттыылаахтара. Бүгүн буллаахтан олоҥхобут күнэ ана хассын буллаҕына оскуолабыт сүүс бэлиэтиэхтээхпит Норуот театрыгар. Аны буллаҕына биһиги кыраһа бөлөххө дьарыктаммыт оҕолор эмиэ истиҥник саныыбыт. Бу бөлөх үрдүнэн уонна бу бөлөх аналлаах кинигэ биһирэмэ буола турарыттан. Дара барыта хитиннээх, хитиннээх буолса эбит уонна бу истэ олорон, ээ, бу истэ олороммун, айыыбын, ханныгын Мария Николаевнаҕа дьарыктаммыт оҕолор бары даҕаны уһун да тыыннаах, бары барыны кэпсиэх курдук санаалаах эбиттэр диэн. Онно улаана бу учууталлара миэстэ олороллор, онон мин хандар үһүс курыһаммын долгуйа олоробун, онно олороммун. Онно Клавдия Клементьевна баттыкта олорор, көрө тобулуччу көрө тобулуччу көрө миин, көрө олорор, Петровнала, Ульяна Булана, долгуйабын. Ити бу мин булаатын бэһис класстан кулуур оскуолаҕа бу биһиги хахалар бэйэбит төрүт үгэспитигэр уонна иһин дьарыгыран хаҕалаабытым. Холобурун да дьарыктаммытым. Клавдия Клементьевна кылааһын бу куһунун кулууп кини халаатынан оскуоланы бүтэрбиппит. Мария Николаевнаҕа 2007 2008 сыллардаахха дьарыктаммыппыт. Онно Мария Николаевна ыҥыран ылан просто хайаан даҕаны туох доклад ааҕарга үөрэниэхтээххин диэн. Онон булаан ити Ойуунускай туохтарыгар харах тэгэтэ диэни суруйан бэлэмнээн, Кутускайынан, Ытык Күөлүнэн син сэргэх оҕустук кытта сылдьыбыппыт. Ону таһынан буллаҕына Алампа туохтара хоһоон ааҕыыларыгар буоллун. Клавдия Клементьевна туох баар дэһэҥкэлэ көтүппээтибит. Кабыллар анньан иһэллэр да туох да буоллун. Онон булаанан мин булаан наһаа истиҥник саныыбын кырдьык. Уонна бүгүҥҥү күҥҥэ Мария Николаевна мин тус бэйэм баҕарабын киниэхэ өссө даҕаны уһун уонна үтүөкэн олоҕу баҕарабыт, или эйэни кэрдигээн үөрэппит үөрэтиигин билигин билигин даҕаны биһиги илдьэ сылдьабыт диэн. Оччолорго Мария Николаевнаан үөрэтэр этин холобур киһи бэйэтин кэпсиир буоллаҕына санаатын санаатын чопчу бэйэтэ сааһылаан кэпсиэхтээх диэн. Эһиги туттун били манна даҕатын сыһыаран эттэххэ иннин били Научнай иин туохха кэпсиирдэргэ үрдээх үрдү үөрэтэр этэ. Аны улаана биһиги араһата аны даҕаны түөһүн хуунан, аны хэттуон хуунан киинэ истинник аныахпыт этэ диэн саныыбыт. Онон булаан дьэ күндү киһибитигэр өссө даҕаны иллээхтик, эйэлээхтик, бу орто дойдуга туох баар үтүөнү кэрэни, уонна или эйи баҕар или эйэни баҕарабыт. Уонна биһиги улаанан кыраһалар бөлөхтөрүн ааттарыттан биһиги сэмэй бэлэхтин туттарабыт. Бу кинигэ дьэһүйдээх үрэхтэнэн биһи бары эн бары утер тигистэ, эн бары луук малаах, онон те сыһа ааҕан үөрэтэн иһирдэ бэйэ-бэйэбитин көрүнэн хайаан даан астынабыт уонна үөрэбит. Онон булаана Мария Николаевна дьэ бу манна эһиэхэ аҕардаҕа кыттыһаллар Дьулус Попов, Костя Монтурин, Яра Куприянова, Уля Титова, манна кыттыһаллар Сардана Игнатьева, Бары иллээх, эйлээх буолуохай. Махтал Иван, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Элбэҕи күүтэбит, биһиги дьэ олох инникигэ уруктар оҕолорбут бу үлэлии-хамныы сылдьалларыттан үөрэбит. Билигин дьэ Мария Николаевна биир оҕотугар Сардаана Игнатьева Васильеваҕа тылы биэрэбит. Дьэ оттон эмиэ Барыга үтүө киэһэнэн Мария Николаевна, мама. Туох баар учуутал барыгытын библиотека үлэһиттэрэ барыгытар үтүө киэһэнэн буолуохтун. Бу үс чаас тухары маарыттан кэтэһэн-кэтэһэн долгуйан аҕай олоробун тылбын этээри. Бэлэмнэммитим аҕай да буоларыттан кылгас соҕустук этиэм дии. Наһаа биэс уже буолла да. Аһаа, дьэ, Мария Николаевнам тапталлаах, ахтар ханыыр учууталым 2000 хүрбэ сыл сааһыгар арай эрийдэ. Кыраһабыт 35 сылын көрсө кинигэ бэчээттэтээри гынабыт, онно ахтыыгын, овсайынан көмө буолуоххут диэн, онно олох тута телефоммун уураат да, били ахтыы хуруйар дьигинэн манна ыарахан оҕус буолааччы дии, киһи ылла да хараазы хуруйан киирэн барааччы туохпут аны телефоммун уурдум даҕаны туох баар түбүкпүн киэр анньан тураммын тута ахтыыбын суруйан кэстим уонна ыытан кэбиспитим. Онно Мария Николаевна наһаа үөрбүтэ, махтаммыта уонна оҕом түргэн тэтимҥин билигин да ыһыкта илик эбиккин диэн хайҕанаммын астыммыппын өйдүүбүн. Онтон дьэ пандемия буолан хаалан хүрбэ биир сыл хаҕана бу сыл хаҕана кинигэбит наһаа үчүгэй баай историялаах хап-халыҥ кып-кыраһыабай элбэх да элбэх хаартыскалардаах туох баар дьарыктаммыт оҕолору бүтүннүүтүн хабар наһаа үчүгэй кинигэ тахсыбыттан наһаа үөрбүтүм, илиибэр тутан бараммын наһаа долгуйбутум, уйадыйбытым аҕай. Ол курдук мин кыратык ахтан санаан ааһар буоллахха, кыраһаҕа 2001, 2002 сылларга ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын дьэ киирбитим. Онно наар Ксения Ильинична Хатлыкова учууталбыт кылааһын кыргыттара дьарыктана сылдьар кэмнэр этэ. Ити Постникова Шуралаах, Лика Петровалаах, Саина Бочуровалаах. Ону бары барыларын көрө-көрө наһаам сыырабын. Ити Мария Николаевнаҕа сылдьар кыраһаллар дии бары опсайынан оччолорго Мария Николаевнаҕа сылдьар буоллаххына олох билиҥҥилии тылынан эттэххэ тренд, тренд курдук олох мода чаҕылхай оҕолор эрэ онно киирэллэр. Мээнэ киһини олох ылбат. Биир эмэ кылаастан биир биир эмэ киһини ыллаҕына олох үөрүү бөҕөтө буолар. Дьэ онно биирдэ саха тылыгар аны кини үөрэппэт биһигитин, миигин атын учуутал үөрдэ сырыттаҕына арай Лаборанскайга үөрэх кэнниттэн ыҥыран ылла уонна киириэн этэ дуо дьэ дьарыктана диэн көрдөс ээ ыйыппытыгар олох тута сөбэлэстэҕим дии үөрүүнү кытта уонна дьиэбэр тиийэммин ийэлээх аҕабар үөрүүбүн үллэстибитим маамам үөрбүтэ аҕай олох инник кыттарбыттан иин наһаа үөрэр этэ онно онтон ылата дьаһаҕаламмыта чаҕылхай кэмнэри наһаа үчүгэй элбэх да элбэх конкурстар конференцияларбыт саҕаланан киирэн барбыттара. Конкурстарга кыттаммыт саҕалаабыппыт. Онтон дьэ онно Мария Николаевна хаамай тугун этэ туга диэн маннык этэ. Бастакы, иккис, үһүс эрэ миэстэлэр ылбыппытына олохтоох диэн. Олох кыттыбыппыт да үчүгэй диэн олох таха миэстэлээх только вперед диэби курдук кыттар этибит. Ол иһин олох Оҕолор ол иһин бары ситиһилээхтэр буолуо дии саныыбын быһаатахха, олох кытта барарбытыгар наар бастыах, наар миэстэлэһиэхтээхпит да миэстэ. Олох өйбүт санаабытыгар бары да оннук олох кыайар эрэ санаалаах бараммыт кыттан кэлэрбитин наһаа өйдүүбүн. Тиис тиискэ, муос муоска дьэ олох куттаныман дии наһаа сүрдүк киирээри турдахпыт. Кутталбытын барытын хайаан кэптиэр эрэллээх санааҥҥын ииппитин эһиги олох үлэҕит наһаа үлэҕит эмиэ чаҕылхай оҕолорбут олох кытаатын олох кыайыаххыт үчүгэйдик инник сахпыт буолаҥҥын уопсайдыгар эрэллээх дьон иннигэр наһаа үчүгэйдик кэпсии ипсии бу курдук чэпчэкитик тутта сылдьарга үөрэммит оччолортон быһа ол курдук дьэ элбэх баай курстарга аны хаһыаттарга корреспонденнаан ити дакылааттарбытыгар араас улуус тэрийэн элбэхтэ миэстэлэһэн наһаа элбэх ситиһиилэммиппит онтон салгыы билир художник киһи конференцияда буолбута дии гуманитарный чинчийэр институтка 2004 сылга быраата. Онно мигин Мария Николаевна олох махталым муҥур оһох онно олох Сардаана Платоновна Ойунская хоһугар үлэлии олордоҕуна миигин олох анньан киирэҥҥин билис, көрүс диэҥҥин киирэҥҥин билиһиннэрбитин диэ. Онон наһаа махтанабын олох тыыннаах туу кытта туһуну кытта көрсүбүппэр Ойуунскай киирин кытта онно билсиспиппит кыратык киирэн кэпсэппиппит наһаа үчүгэй наһаа үөрэбин ону ханыыһадыыбын олох Аа, чугаата. Да уле терду да. Редакторынан үллээбитим, 5 сыл старостанан старостанан сылдьыбытым. Уонна Баһылай Никитис Бырдьахаанап аатынан бастакы стипендиат буолбутум. Ити барыта эмиэ онно онно үөрэнэ сыртахпына преподавателлэрбит ыйыталлар этэ эн хантан сылдьаҕын аан бастаан мини бастакы курска хантан кэлбиккитий диэн ону билиһиннэрэбит ээ Мария Николаевна оҕото эбиккин дии диэн олох тута туох бөҕөтүн эрэл бөҕөтүн саҕа миэхэ хайааччылар. Оннук 2009 сыллаахха төрдүс курспар практикалана оскуолабар төрөөбүт үөрэммит оскуолабар кэлбитим. Онно дьэ 2009 сыл декабрыгар этэ аһаа кэлэммин практикалана сылдьаммын эппинэн хааммынан дьэ учуутал идэтин билбитим уонна олох наһаа да ыарахан идэ эбит диэммин учуутал сатаан буолуох эбиппин диэн санааланан барбытым. Наһаа да ыараханнык үлэлии дьаллар эбит, оҕолор наһаа да мэниктэр эбит диэммин. Ити Костя Манчуриннаах айын кинилэри ахсыс класстар этэ, онно үөрэппитим иин. Онно буллаана икки онно практикалана сылдьаммын кыраһабыт 15 сылын көстө быһылаах этэ. Онно брошюра оҥорбуппут наһаа үчүгэйдик учууталларбын кытта Вера Петровна, Дора Егоровна буоламмыт төрдүөн наһаа үчүгэйдик материал боотун хомуйаммыт, бэчээт боотун бэчээттээммит эмиэ кыраһабыт кыраһабытын үйэтитэр үлэҕэ кыттыспытым диэхпин баарабын. Уопсайынан кыраһаҕа чинчийэ үөрэммит буоламмын элбэҕи любопытный буоларга үөрэппитэ. Миигин ол иһин билигин даҕаны ол тугум харак тугум этэй хаалан хаалбыт. Наар чинчийэ, наар ону-маны сэргии, олох араас хайысхатынан барытынан сайда сатыыбын, здоровье да өттүнэн, үп-харчы да өттүнэн ити барытыгар наар элбэх хаһыаттары, кинигэлэри билин да ааҕа сылдьабын, наар интернеттэн эмиэ солун туохтары, видеолары барытын истэн, көрөн сылдьабын. Ити барыта эмиэ Меланин Николаевна үөрэҕэ дии саныыбын. Онон наар дьоммор, чугас дьоммор, дьүөгэлэрбэр, аймахтарбар барыларыгар олох ходячий энциклопедия курдук барыларыгар наар сүбэһит, амаһыт буола сылдьабын. Ити эмиэ ити хаачыстыбабытын биһиэхэ хайаабыккын, сахпыккын дии саныыбын. Онон түмүктээн эттэххэ, өссө махтаныам этэ уонна төрөппүттэрбэр Светлана Семеновнаҕа, Сергей Павловичка миигин бу наһаа үчүгэй оҕо сааспар, чаҕылхай кэмнэрбэр өйөөҥҥүт бу курдук наһаа үчүгэй кэмнэри бэлэхтээбиккитигэр туох баар саҕалааһыммар барыларыгар хаһан даҕаны хайаабат туох да диэн ыараабакка барытыгар наһаа үчүгэй сөпсөһөн үөрүүнү кытта барытыгар сүбэлэһэн иһэр этигит. Оннооҕор паапам. Чоххо барбытыгар биирдэ заданиелаан ыыппытым баайаҕаларга чинчийэр үлэбин биэрэн ыыппытым. Оннук курдук кинилэр миэхэ кыһаллыбыттары истирэхпиттэн махтанабын. Уонна тутан учууталбар баҕарыам этэ бу курдук оҕолорун үөрэппит, ииппит оҕолорун ситиһиилэринэн кынаттанан, бэйэн үлэлээбит, бэйэн ситиспит олоххор ситиһиилэргинэн эмиэ кынаттанаҥҥын өссө даҕаны уһуннук дьоллоохтук үлэлии, хамныы, айа-тута сырыт, өссө даҕаны сүбэһит, амаһыт буола тур диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин. Барыгытыгар махтанабын. Аа, сырдыын урукку буолбата. Уйгулаана Матаннана Павлин тылы биэрэбит дьэ бу Мария Николаевна эмиэ биир мааны кыыһа, дьэ эмиэ элбэхтэ элбэхтэ олох дьэ Үтүө киэһэлээн иһилэбин да үчүгэйдик. Ээ, наһаа үчүгэй. Ээ, чэбэт бэт баргытыгар эҕэрдэ кинигэбит тахсыбытынан ыныктаахы үлэ барбыт хап-халыҥ кинигэ аны көрө-көрө үөрэбин аҕай наар. Кэл дьиэбэр кэлбит барбыт дьоҥҥо барыларыгар көрдөрөн киһиргиибин бу кинигэҕэ мин баарбын диэн. Мин бэйэм кыраһаҕа бэһис класстан оскуоланы бүтэриэхпэр дыл сылдьыбытым, ити улахан конкуренциянан кирбитим, маамам кэпсэтэн. Амстан Аха, онтон кэпсэтэн учууталбын Маргарита Егоровна Солбуйаһадьан мин көрөн иһин саҥарарга дьоҕурдаах кыыс диэн дьарыктыылбыта. Бэһис каастан саҕалаан дьэ хаһыаттарынан Таатта кэскил хаһыаттарынан айымньыларбытын суруйан ыытан, хаһыат ыытар викториналарыгар күрэхтэһэн, кыттан, онно дьэ Сахабыт сирин улуу суруйааччыларын дириҥэтэн үөрэтэн, Мария Николаевна салайыытынан научно-практическай конференцияларга кыттан саҕалаабытым. Саамай-саамай улахан тугум кыайым диэн бу манна Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт Саха Республикатын таһымнаах туох буолбута. Алампа айымньыларыгар үтүө мөкү санаа көрсүүтэ диэн дакылааппынан лауреат бастыҥ аатын ылбытым. Онно Санкт-Петербурга оскуолабын, оскуолам Кыраһа Мария Николаевна аатын чиһин көмүскүү барар буолбутум. Дьон да биһи Мария Николаевналыын күнүстэри түүннэр утуйбакка, нуччалыы бэрибэттэн, өссө ол дакылааппытын английскайдыы бэрибэттүүттээбиттэрэ дии. Стендэбитин барытын уларытан, өссө Наар күрэхтэргэ, күрэхтэһиилэргэ барытыгар улуустарынан, дэриэбинэлэринэн наар Мария Николаевналыын иккиэн барар диэбит подружкалаһан баран. Уонна дьонно ким хайдах дакылааттааҕын ааҕан көрөн дьэ улаханнык саҥарар, оннуктааҕы оҕолор кэлбиттэр баһалаах хайаан даҕаны миэстэлиэхтээхпит, хайаан да кыайыахтаахпыт диэн буолар этэ. Мин онно хас биирдии оҕолору барытын олох көрө-көрө бу оҕону кыайыахтаахпын, бу оҕону кыайыахтаахпын диэн. Ити онно биирдэ даҕаны кураанах кэлбэтэхпит дии Мария Николаевна наар өттүк харалаах наар миэстэлиилээх махтал сурук ийэм буолбатах наар бастакы иккис үһүс лауреат гран-при аатыннар тыыппатта. Дьон онну күнүстэри түүннэри үлэлээммит туохха Санкт-Петербург курдук улахан куоракка мен бу Дьокуускай куораттан ырааппатах киһи Санкт-Петербурга 2007 сыллаахха мен онно ахсыс класс этим баһалаахата дии. Илин эҥэртэн соҕотох оҕо буолан барбытым. Оннааҥыта Бүлүүлэр, Ньурбалар, Горнай, Мирнэй, онно үксэ куорат оҕолоро этэ дии. Буолан баран онно туох иҥин дии часовой пояс режим утуппаккалар биһини түннэрэ иһин биир хаамыктаахпыт утуйуман хассын күрэхтэһии дии ол быһыгар мин Мария Николаевнаҕа эрийэбин Мария Николаевна хассын күрэхтэһэр хайыыбыный дии дьэ олох долгуйумай главное олох кыайыктааҕын миэстэлиэхтээххин манна күрдүк таһымга тахсыбыккыттан даҕаны үөрэбит олох киэн туттабыт кытаат ааппытын түһэн биэримэ диир ол тухары мин аха сөп хорошо хасын кыайыахпыт дии икки күн буолбута күрэхтэһии онон онно дьэ түмүкпүтүн эттилэр ээ Саха сириттэн Анипадий Иванович Сафронов Алампа аатынан аатын сүгэр оскуолаттан Мария Николаевна үөрэнээччитэ Матанаан Уйгулаана интеллектуальное возрождение Российской Федерации үрдүнэн иккис миэстэ кыйылааҕа буолла диэбиттэрэ. Уонна грамота тутан тураммын санаам эркээччи Мария Николаевна эриэххэ наада, Мария Николаевна эриэххэ наада. Бу кини билбэккэ олорор диэн санаатын олорбут испиттэн кычакалаан. Онтон түүн этэ дии. Оны түүн түүн Тем буолла. Төнүннүм уруйхал. Оннук ону миигин өссө һэс кассана дьиҥэр Доҕордоһуу оҕо үҥкүү ансамблыгар уонна Дуомат Хаахымат оскуолатыгар куруһуктарыгар ыҥыраҕа сылдьыбыттара онно дьоҕурдаах эбиппин оказывается. Ону хата маамам кэпсэтиһэн Мария Николаевнаҕа киирэн бу билигин буолан Оттон туох наһаа үөрэбин Мария Николаевна эйиэхэ дьарыктаммыттан долгуйабын саныыбын. Бу күнү быһа бу этиэхтэриттэн кыттаҕын тыл этэҕин диэхтэриттэн быһа долгуйан бу халыбыра олором. Бу манна сылдьыыппыттан үөрэрим диэн туох киһи быһыытынан сахалыы итиилээх бэйэбиттэн киэҥ туттабын холобура билигин ой сөп бу туох буолбут дьэ Кыраһа биһигини туохха үөрэппитэ бээҕэр эрэллээх буоларга, главное, туохтан да толлубакка хорсун, иннин диэки хотун ис туох да буолбутун иһин баран истиэн. Эн билигин оннук буолан турабын дьаһаныыбын, үөрэбин, билигин толкуйдум аҕай. Уйадыйым, мин бэйэм омуннаах киһи уйадыйарым буолуотур. Онон бу маамам эмиэ эппитэ Мария Николаевна олоххо махталла тириэрдээр диэн. Оттоннук Спасибо улаххан Уйгулаан аа маладьыас. Махтал дьэ, махтал. Мааны тыын үлэһит буолан олорон долгуйара биллэн турар буоллаа. Оннук бөҕө буоллаа дьэ. Көстүбэтэх тараатта. Оннуттан билбит элбэх этиини оскуолан аатын ааттаппыт оҕо мен эмиэ Уйгулаана маладьыас. Тух-тух. Элбэх ситиһиини аҕалан оскуолан аатын ааттаппытын бэйэн үөрэнэр кэмҥэ диэн этэбин. Маладьыас. Отun син сол урдаҕым дии оҕолор даҕаны өссө да инникитин кытта туруохтара инник Российскай Федерация таһымыгар тахсан. Оннук ээ, сөпкө этэҕин. Оннук. Алгы Попов Дулстан Николаевич баарбыт дуо? Дулстан Николаевич? Баар этэ. Ой, да. Дьэ, иһиллэр, аха. Дьэ, эмиэ бу биир Маанылаах уол оҕото, дьэрэ, билигин Здорово, ЖКХ үлэһитэ тутаах инженер идэлээх. Үтүө күнүнэн Толлорбут бүт күн сирин көрбүтүнэн барыгытын итиитин эҕэрдэлиибин. Мин бу кыра постка сэттис класстан киирбит кыра постка киирэппиттэн ыла элбэх Таатта кэскил хаһыаттарынан, Хотугу сулус телерадио академиянан элбэхтик кыттыбытым. Кэскил хаһыат Таатта хас биирдии ыытар конкурстарыгар ситиһиилээхтик кыттабыт. Хотугу сулуска иккитэ икки төгүл сылдьыбытым. Онно бас өссө үһүс иккис сырыбар туохха соҕуруу Кореяҕа международнай Соҕуруу Корея баран биир биир нэдиэлэтээх международнай туох туох корреспондент быһыытынан онно үлэлээн кэлбиппит. Онно өссө бу ол туһун онно кытта үрдүнэн наар научнай-практическай чинчийэр үлэлэргэ кыраһа постан элбэх дакылааттарынан Алаппа ааҕыларынан Ойуунскай ааҕыларынан Моховскай, Петровскай Далан ааҕыларынан Чурапчыга Томпоҕо баран кыттан кирбиилээхтик наар өттүк харалаах кыттан кэлэр этибит. Тапталлаах кыраһам мэктиэтинэн республикатааҕы сылларга Алампаатына стипендиат буолбулаадьыбытым оскуолабар. Аны бөлөх үксүн кыраһа бөлөҕө латылыыр этибит. Алампаатына стипендиаттары Оскуола үөрэммит ылларбын хаамыы хаамыы умнуллубат кэрэ кэмнэрим кыраһа боско ааспыттара. Иһиллэр да? Иһиллэр, иһиллэр. Истэҕэй олором. Аһаа. Аһаа. Онон Мария Николаевна баҕарыам этэ туохха кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр элбэх уонна кэнники инникитин даҕаны хаҥа кинигэлэр тахса тудунар диэммит баҕарабын уонна бу буоллары турар. 100 үбүлүөйүн эҕэрдэлиибин. Сөп, махтал. Махтал Дьулустаан, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Биһи эмиэ тутаах тэрилтэбитигэр тутаах үлэһиккин. Ону үлээн-хамнаһын таһаарыылаах буоллун. Албыы да биһи бүгүн төрөппүттэр кыттаары олороллор. Биһиги оттон бу Зеландиябыт. Мария Николаевна биир үөрэнээччитэ Зеландияттан этэ да? Ааһа. Бэйэтин эҕэрдэтин ыытар дьэ бу омук илигэр үлэлиир, олорор үөрэнээччитэ истиэхэйинэ да? Петрова. Василиса диэн да? Вика Петрова. Василиса Василина Василина диэн. Аҕатына. Эрэ билигин истиэхпит. Бүтэрбит чугаһаата тахсан хаалымаан, даҕалыста до конца истиэн оҕолор тулуйун. Билигин холбонон эрэр бу. Күндү убаастыыр, таптыыр учууталбын Мария Николаевнаны бу үөрүүлээх кинигэ тахсыбыт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын тус олоххутугар үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох олоҕу, кытаанах доруобуйаны уонна эйиэхэ махтаныам этэ бу кураһа куруһуокка сылдьан элбэх билиини, саха тылын таптыырга, ааҕарга, суруйарга үөрэппиккитигэр. Бу сылдьыбыппыт барыта бэйэбитигэр тус олохпутугар, үөрэхпитигэр олохпут наһаа туһалаах дии саныыбын. Уонна саамай главное, үлэни, үөрэҕи таптыырын үөрэппиккит. Махтал. Иккибит Новая Зеландия бүтэрэн хаалбыт. Күөх көҕө, мас көҕө. Билигин махталлаах төрөппүттэргэ киирэбит. Баҕалыста манна биһиэхэ кэлэн олоро Сардаана Прокопьевна Андросова. Кини дьэ бэйэтэ эмиэ актыылаах, эмиэ билиҥҥэ дылы олох активнай позициялаах, биир эмиэ нэһилиэкпит олохтооҕо, элбэх тэрээһиннэргэ куруук кыттар, оҕолору да оннуктар буолуо диэн. Кэлэ баҕалыста. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Мин манна суох үөрэнээччи, төрөппүт уонна аймах быһыытынан кэлэн кыттан кыттыыны ыла олоробун. Мария Николаевнаҕа мин кыра кыыһым Айталина Андросова дьарыктаммыта. Кини Алампа аатынан оскуолаҕа онно үөрэнэ сылдьыбыта. Ол үөрэнэр кэмнэригэр кини салайар куруһуогар бэрт ситиһиилээхтик кылгас кэмҥэ эмиэ дьарыктаммыта. Ол дьарыктанар кэмигэр Мария Николаевнаны кытта биһиги ыкса сибээстэһэр этибит. Төрөппүттэри кытта кини куруук эмиэ ыкса сибээстээхтик үлэлиир этэ. Уонна бэлэм буолга наар сурутун диэн бэлэм буол активнай сурутааччыта буолбуппут. Ол бэлэм буолга сурутарбытыгар оҕолор ааҕа үөрэммиттэрэ, Аайтаны таһынан эдьиийдээх, ол эдьиийэ эмиэ ол хаһыат кэлэрин эмиэ куруук кэтэһэн, оҕолор суруйбуттарын эмиэ интэриэһиргээн ааҕаллар этэ. Айта ол дьарыктанар кэмигэр утумнаахтык дьарыктанан кини Алампаны чинчийиигэ ылсыбыта уонна ситиһиилээхтик МПК-ҕа, олимпиадаларга, улуустааҕы уонна республиканскай күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Мин былаана манна бэйэбэр былаана бу Алампа ыллыгынан диэн кинигэлэрэ баар. Миэхэ 2011 сыллааҕы номнуо 10 сыл төгүрүк сыл ааһа охсубут эбит. Бу кинигэҕэ буллаҕына ол элбэх оҕо эмиэ кырдьыбыта барыта үчүгэй баайытык ырылыччы сурулла сылдьар. Онно ол кыыһым туга баар. Айбыт хоһооно баар. Ол онно ааҕыахпын баҕарабын Алампаҕа анаммыт кэрэкэ тыллары аныыбын диэн. Бу кэрэ алаастан айыллан тахсыбыт араас айымньыларын албан аатыран киэҥ куйаардарынан кыырайа көттүлэр. Үүнүү сайдыы суолугар кэрэҕэ, сырдыкка угуйдулар. Бу манна уһуруллубут тыллара толору барыта Мария Николаевнаҕа эмиэ барыта сөп түбэһэр. Сүрдээх элбэх бу Тааттаҕа оҕолору кэлэр кэнчээри ыччаппытын эмиэ кэрэҕэ сырдыкка угуйбута мэлдьэх буолбатах. Кыраһа диэн аатыгар да баар, кыраһа. Сылаас, сымнаҕас, сырдык уонна үйэлээх диэн. Уонна бу быйыл Алампа аатынан маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолабыт 120 сыллаах үбүлүөйэ уонна оҕо бу оҕоҕо бу ыччакка аналлаах оруобуна түмэн сүрдээх улахан үлэ барбыта өтө көстөр, сүрдээх үчүгэй халыҥ кинигэ тахсыбыт. Ол онно эмиэ барыта киирбит. Ону көрөн киһи олус долгуйар уонна астынар уонна киэн туттар. Өссө да инникитин Мария Николаевна туппут үлэҕин ыһыктыбакка, өссө эрчимнээхтик, тулуурдаахтык, киэн далааһыннаахтык үүнэн эрэр көлүөнэҕэ өссө бэйэҥ баай уопуккун иҥэрэргэр баҕарабын. Махтал, Сардана Прокопьевна. Билигин де биһи Светлана Павловна Дьячковская тылы биэрэбит. Баһалыста кини уолаттара Дима, Юра, эмиэ бу кыраһа оҕолоро. Светлана Павловна бааргын дуу? Павловна. Павловна бэлэмнэнэр. Бочурова Александра Андреевнаҕа биэрэбит тылы. Төрөппүт. Александра Александра Андреевна бааргын дуу? Тылы. Табааллар ите. Төрөппүттэр ким баары баалыста этин баалаахтар этиннэри. Зоя Лукинична даҕан доо. Иллэр да. Кэллэ да? Кэллэ. Кэллэ. Мария Николаевнаны бу 35 сыллаах кыраһа кинигэн тахсыбытынан уонна Ытык Күөл Алампа оскуолата 120 сылынан итиитик истиник эҕэрдэлиибин. Туохтан саҕалыахпыный? Кини туохтара төрөппүттэри кытта наһаа үчүгэйдик үлэлиир этэ. Төрөппүт төрөппүт оччолорго төрөппүт барыта кыттара, эбэлэр кытары кытталлара үспүт көлүөнэ бары кыттарбыт. Уонна ким да онтон хайаабат этэ, эс диэбэт этэ, туох этэ Александр Миронович наһаа үчүгэй туох оҥотторбут этэ. Туох этэй? Саха кухнята диэн дьиэҕэ сахалыы быһыылаах онно иистэнэллэр даҕаны ас астыыллар даҕаны этэ. Онно түмсэммит араас викторина викторина араас күрэхтэри эҥин барытын сахалыы ыытарбыт. Ол кэмҥэ баара этэ Эбээлэр, ийэлэр, оҕолор буоламмыт кыттаммыт ол күрэхтэргэ кыттар этибит. Ол онно онтон үксүгэр бастыыр этибит. Ити Платоновтар дьиэ кэргэн, Дьячковскайдар дьиэ кэргэн, Чистяховтар буоламмыт элбэх дьиэ кэргэни түмэ тардар этэ. Уонна биирэ этиэхпин баҕарабын туох Олоҥхону аан бастаан киллэрбитэ диэхпин баҕарабын. 1998 сыллаахха бу ким Андросова Ионова кинигэтинэн мин иккис кыыһым. Аркадия кыра кыым Аркадия манна туох туох суруйбута доклад. Ол кэмтэн ыла мин дьэ олоҥхо диэн тугуй, бу Андросова диэн кимий диэммин дьэ бэйэм кытары дьэ адьаһын дьаныһан үөрэппитим. Уонна кэнники олоҥхолуур да буолтум диэбит. Аны булан туох хомус тыла, олоҥхо тыла эмиэ биир тэнник иһиллэллэрин 1993 сыллаахха Ойуунускай 100 сааһыгар Чөркөөххө эми туохха ярмаркаҕа кыттаммыт ким буолан Мария Николаевна олоҥхо тылын ааҕар, Хардаана буоллаҕына хомуска оонньуур. Ити наһаа интириэһинэй, хаһан даҕаны оннугу билигин даҕаны ким даҕаны айа илик. Ити биир түгэн онтон аны кэлин буоллаҕына бу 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 төрөппүттэрэ ити Мария Николаевна төрөппүттэрэ ити бүгүн кинигэ бэлэхтээтим дии. Ити кинигэни Мария Николаевна төрөппүттэрэ үһүөн хомуурунньук оҥорон таһаардыбыт сөп. Бу төрөппүттэр билигин эмиэ араас күрэхтэргэ кыттабыт уонна эмиэ биһиэхэ көстөр да уһуохту. Биһиэхэ эмиэ туох кинигэ бөҕөнү бу уончика туох араас кинигэлэргэ куоракка республиканскай туохтарга киирсэммит маннык хайыыбыт таһаарабыт. Сөп. Онон этэрбин Мария Николаевна төрөппүттэргэ үлэлээбит эмиэ туохтаах туох киэн ис хоһоонноох буолан таҕыста. Холобура мин бу уран тылларга сылдьабын, уран тылларга сылдьан суруйар буола сылдьабын диэбит курдук сааһыран да буоллар эдэр эдэр поэт буолаары араас оттон учууталбыт саха тылын учуутала Анфиса Степановна Элякова этэн турар эдэр буолуоххутун баҕараҕыт да диэн. Онтон хайдах эдэр буолуохха сөбүй сааһыран баран диэбитэ. Ону биһи толкуйдаа да толкуйдаа ким да таайбатаҕа. Онтукайбыт ол сааһырдахына эн суруйар буоллаххына эдэр аатырар эбиккин. Уо оннук буолбут. Уонна ол Биһиги бу туохпут Күнчээн түмсүү диэн бу күн туллуктара диэн детсадка тэрийбиппит уонна үһүөн бу араас конкурстарга кыттаммыт кыттабыт диэбит курдук. Онно кыттаммыт син туохха эрэ тиксэбит бириистээх бириистэргэ онно холобура бурдук бириистэрэ сүрдээх үчүгэйдэр бу эгэ кэрэ эйгэ диэҥҥэ Бархары фонда киэнэ Өктөм киэнигэр онно кыттаммыт ылбыппыт Онон үксүбүтүгэр үһүөммүтүгэр итинниктэр бааллар. Онон түгэнинэн туһана бу үөрүүлээх күҥҥэ маннык үбүлүөйдээх сылга Мария Николаевна өссө даҕаны бөрүөн сыппаабатын, оҕолорун кытта турдуннар. Төрөппүттэр кытары кытынныннар, кинилэр эмиэ суруйааччы да буолан тахсыахтара. Уонна бүгүн көрдүм, ити миэхэ детсадка сылдьыбыт оҕолоро Машенька, Кеша эҥин, ити Русланнаах эҥин эмиэ кыттыбыттара. Онон көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бурдук суруйар идэ салҕана турдун. Бары онтон журналист син биир буолбаттар. Ол да буоллар кинилэр буолбатахтарын иһин сиэннэр иҥин син биир салгыы кэлэ туруохтара. Онон улахан махтал эйиэхэ бу курдук наһаа үчүгэй түгэннэрим бэлэхтээбиккэр уонна оҕолору наһаа үчүгэйдик ииппиккэр улахан махтал. Махтал Махтал үтүө тылларын иһин. Салгыы бэрэ оҕолорбут да Ульяна бар да Ульяна Титова Барбын. Аха, баалыста. Аха. Баалыста. Чай кыраһаттан кынат анньынан тахсыбыт үөрэнээччилэрин ааттарыттан иккис ийэбит кэриэтэ киһибит Мария Николаевна истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Мин кыраһаҕа 2007 сылтан күүскөллөөн саҕалаабытым. Араас конференцияларга кыттан олох туох курдук билэбин күрэхтэһэ-күрэхтэһэ миэстэлэһэн диэн курдук Чыппыт анан но дьарыктанарбытыгар кыдьыктыы Мария Николаевна дьиэтигэр тиийэн дьарыктанар этибит. Күн бүгүнүгэр дылы оранжевай истиэндэм харахпар көстөр. Туох этэй? Да диэн тылы таптаан, нет диэн тылы биһирээн, халыҥ хаарыныттан харалдьыктаан тахсыбыт, саҥардыы салаллан эрэр саха барахсан саҥата сабыллан хаалан, кэскилбит кэлтэйиэх, кэмэлдьибит кэхтиэх бэйэтэ буоллаҕа диэн борос харахпар көстөрөн тугай. Оннуттан кыраһаҕа сылдьан биһиги араас суруйааччылары, сахабыт сирин биллиилээх дьоннорун кытта билсэн, алтыһан, олох интервью ылан ааспыппытыттан наһаа астынабыт. Кэлин көрсөн даже билэр буолуохтарыгар дылы. Уонна уопсайынан ити Хотугу сулус Хотугу сулус телерадиоакадемия, Таатта хаһыат, Таатта телестудия, Кэскил хаһыат биһигини уопсайынан кыраһалар диэн өрө тутан оҕо хайдарыгар киһи буолан килбэйэн тахсарбытыгар наһаа төһүү күүс буолбуттар эбит. Онтон Алампа аартыгынан айан диэн били Алампа булун сиригэр бараһы дьыппыттын туһунан Марина Александровна Чубайтык кэпсээбиттэ. Оннуттан кылгастык этэр буоллахха Мария Николаевна биһигини саха тылын таптыырга, тыл туһугар ыалдьарга, оҕо бары өттүнэн сайдарыгар бэйэ санаатын толлубакка сайа этэригэр төһүү күүс буолбут эбит. Таттанын күндү киһибит Мария Николаевна бу курдук күн бүгүнүгэр дылы биһиэхэ сүбэ-ама буола турар, төһө да Турцияҕа сырыттар Аннык бу курдук биһиэхэ эмиэ сүбэ-ама күүс-көмө буола тур, дьоллоох доруобай буол. Уонна да улахан махталбытын тиэрдэбит. Махтал бүттэ миэхэ. Махтал Уля. Махтал Уля. Дьэ бу Отак сытты Мария Николаевна оҕото наһаа элбэх. Ааттыам этэ бүгүн бу Колесов Мишаны, Айта Андросованы, Айтал Савины, Айтал Савин билигин кини Миирнэйдээҕи политех институту бүтэрэн билигин бэйэтэ институкка үлэһит буолан илдьэр. Ону итэҕэрдэтин ыыппыт эбит, онон маннык айан билигин киирбэт. Валерий Огонеров, ХИФУ студена билигин армияҕа дьэрби, армияҕа дьаар тигиир оҕото, Алгыс Монастырев, билигин эмиэ устудьуон, ити курдук дьэ оҕолорго эмиэ бурдук үөрэҕэ дьэ бүтэрэн үлэһит бөҕө буолан туруохтара буоллаҕа дии оҕолор. Онон дьэ өссө ким эмэ этиэм этиэм баҕалаах баар дуу? Бу орох этэр дьоммут тахсан хааллылар. Ааһа, онон бу түмүктүүрбүт чугаһаата. Мин билигин дьэ бу Ааһа. Вера Петровнаҕа тылы биэриэҕим. Дьэ бу тэрээһини да тэрийсэн, оннуттан бу кыраһаны оччоттон баччааҥҥа дылы халайсан илдьэ сылдьар, эрэнэр киһибитигэр Вера Петровна атылы биэрэбит, оннуттан бу кырдьык сыралаах үлэтэ алҕанарыттан наһаа үөрэбит. Бу Мария Николаевна сааһын тоҕор буор босхо үлэлээбит киһи буоллаҕа дии. Эт, онон кырдьык оттон бу урукку кэмҥэ итинник үлэҕэ туох да эбии суоҕа. Бу баара да. Ээ, ону билии суоҕуттан мин оннук өйдүүбүн. Бу баара ону биһиэнэ туох этэ билбэ суох. Аа, тэһиинэ. Техническэй дэнисин туктулла араараллар. Араараллар диэн. Оттон биһиги кэммитигэр бу сэбиэскэй кэмҥэ общественнай үлэ диэн туох ытык иэскэ курдук этэ дии. Биһиги көлүөнэ оннук толорон кэллэх. Кэрэ Вера Петровнаҕа. Сыраһа бөлөххө Мария Николаевна мин икки оҕом сылдьыбыта, уолум Валера уонна кыыһым Лида. Онтон билэн буоллаҕына элбэх МФК-ларга ситиһиилэммитэ уонна Алампа стипендиата буолбута, билигин магистратураҕа үөрэнэр. Аха, уонна ээ мин киһим ол Онно буоллаҕына туох да Дора Егоровналыын бэккэ сүүрүллээбиппит, бу үһүөн Марина Николаевна, Дора Егоровна мин буолан уонна билигин санаатахпына да туох диэн Мария Николаевна үлэтин наһаа киэҥ далааһыннаах эбит, наһаа элбэх хайысхалаах эбит. Ону билигин холобура биһиги эдэрдэр өссө пока кини уровеньыгар тиийэ иликпит. Ону билиҥҥээҥи ылыы Мария Николаевна оскуолатын үлэлээбит буоллар араас сиргэ билигин Zoom ити аныгы технологияны баһылаан барсы ханна тиийэрэ биллибэт. Оттон урукку кэмҥэ буоллаҕына оҕолорун наһаа сүдү дьарыктыырта уонна телефонунан оҕо чиккэччи туран эрэ киһиэхэҕэ дакылаатын кэпсиир. Тугу да көрбөт игин. Билигин холобура видео баар буолар да видеозвоногунан киһи көрөр буолар. Оннук олохпут сайдан турар. Онно Мария Николаевна мин махтаныам этэ, кини сүбэтигэр, кини бу оҕолор үлэлэрин үйэтитэн, кинигэҕэ таһааран, маннык бэлэх оҥорбутугар уонна туох бу кини дьону түмэр, кини дьону салайар ураты дьоҕурдаах уонна бу туохтар ону сэргэттэххэ бу холобура хайаан даҕаны үлэ түмүгэ көстөрүн сөбүлүүр, түмүктээх буоларын ирдиир даҕаны уонна бэйэтэ оннук дииллэр. Онон махтанабын эйиэхэ. Көтүллээбит тылларбар оҕолорум ситиһиилэрин иһигэр Махтал буолун. Маны ону тентираммын арбын. Бу төрөппүттэр ааттарыттан Андросовтар, Игнатьевтар, биһиги Аттоҕонньоровтар уонна Савиннар оҕолорун ааттарыттан, дьиэ кэргэннэрин ааттарыттан бу сибэкки дьөрбөтү туттарабыт. Уонна подароктаахпыт. Подароктаахпыт туттугар. Мария Николаевна бу баһаалыста наһааччы розалары ыл. Уонна бу Мария Николаевна дьэ ону маны хасыһарын наһаа таптыыр. Онон хайаан даҕаны бу биһи подарокпытын сэргиэ диэммиттэр да. Уонна туох баар ууһун төрдүн барытын манна суруйа диэн төрүччү кинигэтин бэлэхтиир. Бу маннык бэлэхтэрин эрэ. Бу төрүччү кинигэтэ диэн бичик оҥоһуга. Бичик диэн маны куһаҕан буочарбынан. Бу маннык. Онон дьэ өссө даҕаны билэн ол Нар үлэ биэрдии курдук. Үлэ биэрдибит. Кэлэ кэлэ Раз, два, три. Раз, два, три. Кинигэбит сэттис баһыгар ахтан санаан уонна биһи суохтуубут, сөбүлүүбүт диэн Дора Егоровна аналлаах ахтыылар бааллар. Оннуттан биһиги хайаан даҕаны кылгастык да буолла ахтан санаан ааһабыт, ааһабыт. Дора Егоровна хайдахтаах курдук үрдүк таһымнаах учуутал, киһи быһыытынан оҕо барыта сөбүлүүр этэ дии. Уонна оттон үлэһит да быһыытынан кини аргыйа сылдьан барытын оҥоро ыпсара түргэн-тархан баҕайы барытын ситиһэ. Уонна оттон оҕолор кини майгытын наһаа билэллэр. Второй школаан үлэлиир дьиэтэ дии. Тоҕо эрэ наһаа таптыыллар уонна олох киһи быһыытынан биир тэҥник биир олох биир да оҕону үөһээ даҕаны аллараа даҕаны түһэрбэккэ тэҥник сыһыаннаһар диэн оҕолор этэллэрин истэритин. Онуттан бу ахтан санаан аһыаххайын, кини үлэтэ сырата эмиэ манна баар, ону оҕолоро сүрэхтэригэр илдьэ сылдьаллар. Дьэ, бу бүгүҥҥү кэпсэтиибит, бу биһирэмнээх кэпсэтии түмүктэнэн эрэр. Бу дьэ иһиттибит, көрдүбүт, Мария Николаевна оҕолоро хайдахтаах курдук уус-уран тыллаахтарый? Бииртэн биир дии. Ааһа, олох этэргэ дылы бириэмэ баар кыла төһө баҕараһын арыйтылар. Ону ааһа кылгас буолан бу бары кылгас-кылгас ааттанан ааттылар. Уоннаттан бу хаста даҕаны хатылаатым бу дьэ ииппит оҕолорун дьиҥнээхтик эн сахалыы тыыҥҥын билиҥҥэ дылы тута сылдьан бу үлэһит үтүөтэ буолан бары үөрэхтээх үтүө үлэһит ийэ аҕа буолбут бу олохторугар чиҥ тирэхтээхтик олорор уонна үлэлиир оҕолор буолбуттарыттан биһи наһаа астынабыт. Онон Мария Николаевна эн үтүөм буолар буоллаҕа дии. Мин бэйэм биир төрөппүт буолан туран мин оҕом сахалыы тыҥҥа билигин оҕолорун иитэ сылдьарыттан мин наһаа үөрэбин. Ити Руслан Платонов эттэ мин оҕолорбун барса халыы үөрэтэн диэбитим. Нууччалыы аҥарбаттар диэбитим. Куорат оҕолоро буоллаҕа дии. Ол Мария Николаевна үтүөтэ диэбитэ холобура биир оҕо тэҥҥэ дии. Онон дьэ Мария Николаевна бу түмүктүүр тыл биэрэбит. Бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитин үс аҥаар чаас буолла. Онон бэс сорохторбут үлэлиир буоланнар киирэ-хапта буолла быһыылаах дии. Кимдэ хаалла. Ким да билин эппэтинэ, бүтэн эрдэхпитинэ дьэ сымнахтаах Мария Николаевнаҕа Мария Николаевна билин тыл биэрэбит Ээ, буоллун, онтон билин кылгастык этэн кэлин. Уопсайынан бу кинигэм үрүҥ күн көрбүттэн наһаа үөрэбин. Оннуттан бүгүн наһаа сирдик үрдүк таһымнаахтык ааста. Ол курдуктан урут үөрэппит оҕолорум Москубу Кыраһаҕа, өссө Муомаҕа сылдьыбыт Августина Хабарова соһутта. Аны эн Харбалаахха туохтаах төннө уһуйбут кыыс Мария эмискэ киирэн кэллэ. Эмискэччи киирэн кэллэ, иннигинэн олох соһуччу үөрүү бөҕө буолла. Оннуттан эһэ өссө бу Новай Зеландияттан тиийэ кэллэ Ника Петрова. Онон уопсайынан наһаа оттон үөрдүм даҕаны, астынным даҕаны. Туобун наһаа оттон узун диэни билбэт да этим. Бүгүн бу саҥа кэлэн сүрэхтэн олоробун. Ол иһин аныгы үйэ буолан оттон бу манна эһигини көрө олороммун наһаа үөрдүм. Олох кул бэйэҕит тулуйбакка олорон кэпсэтэргититтэн уонна хаамай Главное диэн наһаа сирбит урут хайдах хаҥарар-иҥэрэр этигит да ол курдук эмиэ хаҥаҕытын иҥэҕитин умнубатаххыт, наһаа сирбит олох кэпсээн субурута тураҕыт, бириэмэ баар эбитэ буоллар өссө манна уһун күнү быһа да кэпсэтиэх курдукпут. Онон буоллаҕыттан түмүктээн эттэххэ бу кинигэ тахсыытыгар күүс-көмө буолбут оҕолорго, ити бэчээттээбит оҕолорго Уля Титова буолбатар Уля Гонньорова. Титова диэтинэ хайдар ыраах баайы курдук. Уля Гонньороваҕа, Постникова Сураҕа, Попов Дьулуска, Чистяхова Пашаҕа улахан махталбын биллэрэбин. Ону биһиги тутуохпут наһаа элбэх буолар бэчээттириэхтээх үлэ. Ону боруоста буоттан саҥа дьыл Ороһуспура күннэ бырааһынньык бырааһынньык диэбэккэ да дьэ имигэс тарбахтарынан табыгыратыы. Ол табыгыратанна оттон бу туохпут сорох айымньыларын киирэммин ити кинигэбит өссө 500-тэн тахха сирэйдээх буолбута. Ону ол үөрдэҕи ким туохтуу булла эмиэ ону онтуйбутун боруоста сөҕөрөт да көҕөрөт сөҕөрөт да көҕөрөт иннигинэн сөҕөрөн быһан оттон үс сүүсчэкэ сирэйдэннэ. Онуттан бэйэм да астынабын, холобур уһу буолан ааҕабын. Билин үлэлээбэт буолбут киһи аны быыс-арыт буллахпына урукку олохпунан олоробун. Мин харахпар омуннаах төлөннөөх Уйгулаана бу сүүрэн киирэн кэлээт бу уулэ эмиэ эти синибит тыллар диэмэн тылдьытын туппутан балээддэн киириэ эти курдук оннуттун хаамай үчүгэйэ диэн мин бу тугу этин аарыахпын баҕарабын. Биһиги туохха Улуу Алампа оскуолатын буоламмыт. Бидде хайаан даҕаны кини тугар алаһыгар бара сылдьыахтаахпыт диэн нааханнар этим. Аны ол бара бүтэр буолааны киинэ суохпут диэн студиялары кытта кэпсэппитим. Ол кэпсэппиппит аны күн тардах тардаах барыта туох барбатах балык миинин курдук күннэр, дьыллар буоллулар. Онтон биирдэ күн дьон интернетинэн көрбүтүм холобура дьэ бу хастын суох буола диэн. Эбиэтинни күн таххар диэн эттилэр. Ону истэн бараммын дьэ хата оҕолорум бэйэм курдук эмиэ муннаах түмүннээх дьонно. Эттим хасса дьэккэ диэри туох таххар буолла дип ону даҕаны киэһэ ыкса киэһэ эттим туоххутун миэнэ аҕалыныҥ оннук маннык диэн. Онтон дьэ хастыырда кэллибит кэнэн он дириэктэртэн көҥүл ыллыбыт массыына кэпсэттибит аны ханан баарын ол Кулуп бу ханан баарын билбэппит. Инньэ гынан дьонтон ыйыталаһаммыт дьэ ким охотун Валентин оччолорго ЖКХ-ҕа үлэлиир. Ону дьэ ити тугунан Боччулуков Анатолий көстө күнүбүһүнэн кэпсэтиннэрэн, бөтүттэн көҥүллэттэрэн дьэ табыллан барар буоллубут. Аны ким Светлана Чеева мунньахтыы олорор эбит, ону эмиэ түргэнник бары кытаатабыра анны баран оҕолор хайдах тутталларын хапталларын көрдөрүөм этэ диэн режиссер быһыытынан диэн. Аны ону көҥүллэттим. Чэ ол курдугунан туохпун аны умнан кэбиһэммин оҕолорбун олох даҕаны уруоктарга көҥүллэппэтэхпин ол курдук уоран илдьэ баран хааллым. Онтон туохтар учууталлар киирбиттэр кылааска уончалыы оҕо иҥин суох үһү. Ону хайдах буол Тыйым Мария Николаевна хайдах буолбутаны оҕолору көҥүллэппэккэ илдьэ барар дуу диэн. Онтон күн-дьыл былдьаһыга буолла. Инник наһан баран бараммыт дьэ хата ол иһдиттэнэн оруобуна тиийдибит. Тиийэн наһаа оттон биһиэхэ анаабыт курдук наһаа үчүгэй күн туран биэрдэ. Онно дьэммит дьэ туохпутун түһэрдибит, сорохтор онно хоһоон айдылар, сорохтор буоллаҕына оттон ити хас алааһын ахсын уолаттар күөл баайтык туран хоһоон этэллэр. Сылгы сол айылҕаҕа хоһоон этии диэн суох этэ. Ону бастакы туохтааһын буолла. Ону хааты үчүгэй таҕыста, онтон итиди дьэ кэлин монтажтаан мин таһаараммыт туту буһутуттааты уулэ ону ити бассаапка ыыппыта оҥотторон. Энигин оны көрбүттэн холбуру мин наһаа астынабын, хаамай главное. Аны ол нөҥүө сылыгар буоллаҕына биһиги бу туохха сылдьар буоллахпыт күһүн. Онтон сааһыгар буоллаҕына боруос бу маны барытын уот сиэн кэбиспит буолааһы. Кэм баарда игин бардарын сиэ онон аны ээ оһол барыахпыт эрдэттэн бэлэмнэнэммит били устарга арба ким Николай Таттинов диэн ол кинити бастаан ылтаһаны хаайтарбыт бастаан алампаны ээ сирин ээ туохтарбыт бэлиэтэрбит элэптиэп кини буоллаҕа дии. Ону бу барахсан ыалдьа гин сытар эбит ол да буоллар биһиги бараммыт ол ууден интервью ылла, кэпсэттибит. Онтон ол наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ уонна үөрдэ аҕай. Бу хата бу Алампаны туохтуур бу үөрэтэр чинчийэр оҕолор бааллар эбит көр кэлэн бу бу ыйыттахтан кэпсэттэхтэрин диэн этэ. Онтон онно ким Егор Дмитриевич Андросовка бардыбыт. Эмиэ онно кини эмиэ ровно чуть ол лааҕычайы гини барытын эмиэ наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ. Ол кэпсээбитин кэннэ онон биһиги олох хааммыт тугу диэн вообще туохтар этэй. Ити дьонмут буоллаҕына ытык мааны кырдьаҕастарбыт ровно итини кэпсээн бараннар иккиэн уһаабатахтара. Уһаабатахтара. Ону тылым иччи барытын ол тугу алаас ымайыан билинэ уонна итикки ытык мааны дьоннор буортудуттан бадахтын муспуйдаах хаалбыппыт. Инникин билигин хаамын буруста ону ханны ханны Уоран дьэ барбытын уоран дьэ барбытын да доттонно туохтаахтар бу да иһин туһалааҕа оҥортохтун кыраһалар моҕу ээ уонна холобур син туох хааллардахта билигин киинэҕэ осоллан эҥэн Онон холобур ити кинилэр дьиҥэр бу санаан көрдөхпүнэ, мээнэ суох куруһуок аата куруһуок курдугунан баран, ити сылдьаннар сүрдээх тугу оҥорбуттар эбит туһалааҕы, көдьүүстээҕи диэн. Ол да иһин оттон бу кинигэ күн сирин көрдө, ити оҕолор туох туһалааҕы оҥорбуттарын барыта сурукка тиийэн хааллардахпыт диэн. Онон чэ оҕолорбор улахан махтал, өссө даҕаны ити курдук саҥара-иҥэрэ, эмиэ уруккуну хойуккуну түһэ сылдьыҥ, эмиһик бэйэҕит эмиэ кинигэтэ уһуйуоҥ, бу миэхэ да уһуйар ордохтоомон, бэйэҕит эмиэ уһуйуҥ, эмиэ үөрүөм дьону көрдөхпүнэ. Холобура бу билигин үлэлии сылдьар бөҕөтүттэн, оччотооҕу кэмнэригин ахтаҥҥа. Онон барҕа махтал уонна кылаабынай өттүн тэрээһин хайдах ыытааччытыттан тутулуктаах. Онон бу Светлана Семеновна наһаа үчүгэйдик холобура бу тэрийэн тэрээһин ыыппыт өссө тугун махтанабын. Уонна утумнааччым, туйах хатарааччым Вера Петровна эмиэ салгыы кини наһаа үчүгэйдик үлэлии сырытта, нурут оттон муос кыттыгаһын дэйдиирим этэ. Билигин бэйэтэ муҥур ыраахтааҕы буолан сылдьар онно салайааччы. Онон чэ бу кыраһан өссө да иһигилии ситэн дьити хаҥа түспүт хаарга өссө даҕаны бэйэтин ойуутун оһуорун мандарын просто бачымах курдук түһэрдин, кыраман үрдүккэ көттүн диэн алгыыбын. Дьэ, оҕолор иһиттигит. Махтал, Мария Николаевна. Ой, кылаанан кэм да баар эбит. Дьэ, учууталгыт бу сэргэх сэһэнин, алгыстаах тылын иһиттигит. Ити тыллар эһиэхэ барбыттар тиийдин, күннэтэ, бу олоххутугар, остуолга син биир эһигини арыаллыы сылдьыа, кини эппитин эттигит тигээҕит, умнубаппыт уонна санаан кэлэбиттин. Үйэҕит устатыгар, инник үрэххитигэр тута сылдьан саныы, өйдүү, үөрэх оҥосто оҕолорбутун ыыта сылдьын диэн этэбит. Дьэ уонна манан бу бүгүҥҥү тэрээһиммит бүтэр. Кырдьык бу кинигэ биһирэми үс аҥаар чаастан ордук барда. Онуттан өйдөбүнньүк буолуоҕа бу запиһы тарҕатыахпыт. Уһулунна барыта. Тугу эппиккит тыыммыккыт барыта манна баар. Сорохтор буолла бүгүн кыайан сылдьыбаппыт, запись тыыбыт дуо, онно ылан көрүөхпүт диэн эрдэттэн үлэһиттэрэ. Онтон бу аныгы үйэҕэ запистанара наһаа үчүгэйдик. Дьоннон оҕолор, барыгытыгар махтал, бары үчүгэй бааты. Покаларын, покаларын, костюмка диэри. Үлэлээн хамнаан. Покаларын үчүгэй бай киһи буолла. Дьэ, биэни буолан манна уһун синньиэттим, уйгулан. Олорун эрэ диэн хатка түһэриэхтэн аһа үчүгэйдии. Ким баар маннык киирэн көстүҥҥэ да идэйгитин көрдөрүөн ыстарбытыгар. Эрэ. Мария Алексеевна. Федоровна. Мария Николаевна, киһи баар Э, бэт. Эрэ. Мария Николаевна истиҥ эҕэрдэ. Хаҕа бүтэр көрдүм. Өссө ким баарый? Көстүн да дэһэн барбакка хаалбыт иһин. Истиҥ эҕэрдэ олох хаҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри иһиттим. Урукку кэмнэрбин барытын санаан ыллым. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Наталья, этигит? Гуляева. Манан түмүктүүбүт. Эйин көрөн үөрдэҕин. Аһаа, үчүгэй. Привет. Таҕыстыбыт. Покаларын Ыаччыман Махтал. Кэйэн тугела буттан махтал. Үс час. Аха, баһыыба. Үс час пьеда минут олорбут. Мария Николаевна үс час Аччыктаатаҕы буолла Мария Николаевна. Мария Николаевна аччыктаатаҕа буолла. Уулаах иһин олорукку хаалбыт. Уулаах иһин олорукку. Уулаах, уулаах. Да, да.